Her wext şar ma weş û selamet ib. Yona bernamo ganî, program ganî, ma beraber şar xwu. Ewro emiş, ewşo, şima senî von vajên, zon ma dewlemend, maldar. Şoyê Mîrac Qendîlî ya. Ew semeda Mîrac Qendîl sifte şarê yeqîn gen, şarê ku bawer ken. Kom cê dinya ben wa bib, ma yin ra bimbarek kên, înşallah bib sebeb biratê, embazê, azadî, sê yo bînê. O dim ra şar ma, welat ma, pîrûn ra, qija pîlon ra yo bi yo bimbarek kên, pîroz kên, firaz kên, înşallah bib sebebo ku însanet pîya yo bîn qeyl ib, yo bîn yeqîn yo bînon ra rêz bigir, zon yo bînon ra rêz bigir. Her kes, her mîlçik bi zon xwu ya wunina, her milet iz bi zon xwu himwey ina kefs de ya, ini zon ku ma hey qal kên, himwey ini zonon pîrûn eşnawen, pîrûn ra fom ken, ya Rabbil Alemîn. Ew sebeba ina roja bimbareka pîroz, ma bimbarek kên û bimbarek kên, bimbarek kên. Ez sêdê xwu Mala Nûrî ra hona ma nişkit hame ser şaşê Gaxon TV. Ez vona sêdê min o delal, Humay emir derg, saet weş, emir salih, emir kamil bid ma û bid tu, ti xêr amê. Amîn, xêr mendib. Allah razî bi Elî. Xalo, ti se kên, selamet, keyf tu, hal tu, tu hey ça kê? Şükür, elhamdülillah. Ha vîyerina dinya ya. Umir vera vera ha hêt qidîyayîş a şen. Yanî kîlometrê umir vera vera ma kên de Elî. Wexto ki bi îxtîyar, yanî umir ki kot 60 cuar, ki dahana zîyed ra hîs keno ki vera vera haw ben nizdî îskelî. Yanî ti yo pera vînên, pî tu şû, kalik tu şû, ey îxtîyarêk tu dî, pîyerê yi şî, ti onênî tuya ver zêd ra ço nimend, gorê emra. Ey ra, belê, binêna, yanî mehzûn, dahana lez, dahana lez umir vîyeren. Elî tu dî ki wexto qême ra şen, ki şi sêr kuê, sêr xurcî, per bîn siloncer. Siloncer daha rehat kişen, daha lez qidyen sê qeymî. Ma z qeymê umir qêdna, ma ê siloncer a. Ey cuar siloncer bên yên, Cenab-ı Allah hin heton ço wext mar umir nuşse, heton aw çax ma cuyên bira. Belê, Allah emir derg, saet weş bid xal mi, emir kamil. Amîn, amîn, amîn. Emir xêr, emir salihin Cenab-ı Allah. Perîşonê dinya û axiret çin ya vatê. Cenab-ı Allah çinay bikir aw xêr Elî. Ma z in gêrka qebul bikir. Yo senatkara zaf namodeng esta, vana Sultan Süleyman'a kalmadı böyle. Ma z vaj ki çor nimend, pêxemberon iz nimend. Belê. Ne emiro ko ma pîya cuyên, ma yo têk riz nimonen. Allah honc wextano cuyeyîşo ma tê cuyên, emiro ma cuyên, salih bikir, pak bikir, sê yo bîn bikir û sê înson bikir. Emiro ko aw qede salihîn bi, weş ib, selamet ib înşallah. Belê. Yanî umir ki gerika qîmet umir bizon Elî. Yanî Resulullah aleyhissalatu vesselam von, salat û selam Allay yi û al û eshabon yi ser ib, von di heb nîmet zaf pîl êst, von maalesef, mixabin von înson qedir yi nizono, nizonay nîmeton. Von yin ra yo umir, yanî yo zemon, hê didine sihet û afiyet. Raşta heqîqeten Ma ferq inî wir nîmeton pîlon id nî. Yanî mêrik von ya zemon nivîyeren, von ma şi qehwe, ma şi itya, ma şi uca. Ferqinde nû kî yanî ew zemon çiqa qîmetlî yo, çiqa yo sermîyon pîl o. Gon ki zerrê yi dekir, zerrê zemon, zerrê emir ki dekir. Bi çî faydelîya ki dekir, bi eseron faydelîya ki xo ya pê verdir. Yo sihet ki mesela ruej yina ti nişkên cayê xo ra wirz we. Hama Allah ni sihet daw tu, gon ti qedir ni sihet bizonir yanî. Belê. Eynen sê tu ya sêdê mi. Sêdê mi, emiş şoyê Mîrac Qendîlî ya. Persê ma esna yo a, ama hereyê xwu zaf hera yo persa. Gorê zaneyê tarîx Îslamîyet, dînayê yê musulmanan, dîn musulmanan, pêxembero peyîn Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, wextono, ez vana qey, weyî mêrdi, nîyaz kom mêrdi binê bib teng, cuwa pê, Şêx yo xonimê yi. Ap yo xonimê yi. Ebu Talib, xonimê yi, may ma Hezretî Xedîcetul Kubra. Wexto wefat kên, pêxember zaf mehzun ben, belê. Allah rehmê xo yin bikir, zaf mehzun ben. Îja ra evana qet, şen Mescîdê Aqsa, îja tor pêxemberona nimaj ken, cuwa pê Hezretî Cebraîla, re verîn komca şen huzur umay, îja huzur gen. Ti eşkên ma rê dest pê bikir. Ez şima rê behs bikir, Mîrac çû, Mîrac çi wext yanî bû, înşallah. Ma sifte Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Ve salatu ve selamu ala xeyrî xelqî Muhammedin ve ala alî ve sahbî ecmaîn. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Mîrac, yanî, ki yo caw nimz ra ki berz bi hêt yo caw berz a şuer yanî. Erebî, yanî luxêt erebî di wexto mîrac yen vatiş ew. Feqet maneyê îstilahî wexto mîrac hami vatiş, heyat Resulullah aleyhissalatu vesselam id gelêk hadîsey pîl bî, gelêk hadîsey zerrê yin pir mucîzon bû. Ênon ra yo hadîse dahana pîl, dahana giron hadîsey mîrac a. Mîrac bi Qur'ana sabit. Hela bîn mi Surey Îsra ayet yewin mi wend, înşallah ez îzah bikir. Pê ineya itya behs Îsra ken. Îsra ayrî yo, Mîrac ayrî yo. Guerê gelêk alimon pîlon sinî Îsra bi Qur'ana sabit a, bi ne ayet Surey Îsra ya, ina sura zi namê xwu xwu ra ina kelîma ra gureta. Sinî pê ina ayeta, ayet yewinê Surey Îsra nîyo, namê yew bîn Surey Benî Îsraîl. Namê yê didin iz Surey Benî Îsraîl tira von. Îsra pê inya sabit a. We gelêk alim zaf, yanî cumhur ma tira von, yi von, von Mîrac iz von pê Qur'ana sabit, pê surey Necm a, "والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى", dewam ken şen. Birê xwu ra vaj, Mîrac, Mîrac hîrî merhele wo. Merhelo verîn Mescidul Heram ra, Allah Celle Celaluhu von Mescidul Heram, yanî camîya hurmêt yê zaf dirîyaw. Gelêk çî helal bîle tê herom, ehend kî hurmêt yê, qedir yê zaf. Mescidul Heram camîya ganika dumarê Beytullay. Hecî şên Beytullay tawaf kên, dumarê yê wext nimaj id bi helqeya nimaj kên, namê e mescid o. O îja ra Resulullah aleyhissalatu vesselam yo şew id, qismêk yo şew id, çond saeton yo şew id, Allah Celle Celaluhu bîzatîhî Resul xwu Hezretî Muhammed Mustafa aleyhisselam şo, Esra, Îsra yanî şoberdiş, şo guret berd Mescidul Eqsa. Mescidul Eqsa mescida en dûr. Yanî Qur'an id namê di heb camîyo mescid comî ya. Namê di camîyo Qur'an id vîyeren seraheten. Yo Mescidul Heram a, ina ayet id, yo z Mescidul Eqsa. Wexto von mescida daha dûr, demek ki yanî Mescidul Heram ra dahana zaf dûr a, sankî sê yona camî dumnen, yanî mescidê pêxemberî z îtya yena fom kerdiş. Îşte şeyê Resulullah aleyhissalatu vesselam, daha doğru berdiş Resulullah aleyhissalatu vesselam, Mekke-i Mukerreme, yanî tey von Ummu Hanî kêne Ebu Talib a, zaf xizmêt Resulullah aleyhissalatu vesselam kerd. Tey von kêye ra von Pêxember aleyhissalatu vesselam berd. Qismêk ulema iz von Mescidul Heram id, camî id von. Yo hucra nika ja, hucre Hezretî Îsmaîl a. Von îja ra von Hezretî Cebraîl û guret berd. Yanî mar ina muhîm a. Benug Mescidul Heram, yanî pîyerê heremê Mekkî ra yen vatiş Mescidul Heram. E mintiqa ra, ha vêr comî ra, ha kê Ummu Hanî ra wi guret berd, berd Qudus. Qudsa mixabin, henzar rê mixabin, êra nika bin dêst Yehudî de. Zeman zeman Yehudî wazen îja paytext xwu kir. Resulullah aleyhissalatu vesselam îja ra bi emir Humaya, bi emir Allah Celle Celaluhu ya gên ben uca, uca erwah bütün peyamberon uca bên tab, alemê mîsal, alemê erwah, pîyer îja tab bên. Resulullah aleyhissalatu vesselam guerê ey zemon di rik'at yo nimaj vêrnê yin id ken, yo bîn vînên we uca ra yo kerra esta, kerraya pîl tira von, Seyde Xasî von sî. Ma sî, sîya arîr vatên, feqet demek ki Zazakî yin id sî kerraya pîl ir, sêr e kerra ra û Hezretî Cebraîl aleyhisselam îja ra bi emir îlahî ya Hezretî Cibraîl wi ben sebeb, wi rêberê ken, Resulullah aleyhissalatu vesselam îja ra ben Sîdretul Munteha. Sîdretul Munteha azmîn id, sîdret yo dar a, munteha tu dî ki mêmon xwu wato yo terin bîyer kê kê, ki ona tor ya binê şen, ki heton yo ca yo mintiqa şen, tira von munteha. Yanî caw en dûr o ki heton oca tor mêmon xwu ya şen. Veyahut wato mêmon ki bîyer, mesela ki heton oca şen vernî vera mêmon xwu, îja yo durağ a, yanî yo durağê peyxamberon, melaîketon, etraf yê ez tamamen melaîket Allah Celle Celaluhu, û Hezretî Cebraîl eleyhîsselam gen ben uca. We ije wet iz Hezretî Cebraîl hin hedîyê Heq yi çinik weta şuer, sade xas Hezretî Muhammed Mustafa eleyhîsselam o, ije ra wet iz şen huzur Cenab-ı Allah. Huzur Allah, Cenab-ı Allah elbette ki to rîya tekellum ken, qal ken. Feqet Resulullah eleyhîsselatu wesselam sade nûr di xerq ben, diyeyê Allah, yanî vîneyîş yi, nîvîneyîş yi di ulema ina dinya di îxtîlaf yin est. Mar zaf ferq niken, îster wa vînir pê çimon xo ya, îster wa nûrî vînir, mar en önemli ina hadîseya giron a Elî. Ez birê xo va, ina hadîse çi wext bîya ina hadîse? Yanî bi rojona, bi şona, bi heftona, bi aşmona ki ina hadîse ser qal bikir, zemon nivercen. Resulullah eleyhîsselatu wesselam wexta ki ap yi Ebu Talib, zaf êrceyê yew însan, ez ferqlî derheqî düşünmüş bina, ez eşkena vaj Allah tira razî bi yanî. O xonimê yi Xedîcetul Kubra, inî wird iz zaf paştgîr Resulullah eleyhîsselatu wesselam id. Çirrey yo an, yo deqe Ebu Talib birazeyê xwu Hezretî Muhammed Mustafa ra niqêrfîyaw. Zahîren çi mîleti diz îmon iz nardib. Zahîren nimac û taat yiz çinîyeb. Feqet wi tim cey birazeyê xwu Hezretî Muhammed a bû. To rîya vêşon ib, to rîya têşon ib, to rîya îşkence de, to rîya, yanî baykot kerdib, embargo nab ser. Gelek însan embargê aborî, yanî îqtîsadî, ekonomî gelek qic mêrd. Feqet Ebu Talib xizmet Hezretî Muhammed Mustafa merg guret xwu çima, aw qeyde xizmetî kerdên. Ama yona ap yiz bi Ebu Leheb, wiz qarşu teref bîn dib tor birazey xwu ya Hezretî Muhammed Mustafa ya duşmenê kerdên. Sefa bîn id cay xwu guretib, heta firsêtî bibîn se birazey xwu bîle kiştên, dinya ra kerdên vîr. Îşte Elî, wexto Resulullah eleyhîsselatu wesselam di heb bask yi bî, bask, bask yanî pêl yi bî. Yo pêl yi Hezretî Ebu Talib ib, yo pêl yo bîn iz Hezretî Xedîcetul Kubra ib. Yo hefte di wird iz wefat kir. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam zaf ben mehzûn, zaf ben xemgîn. Resulullah eleyhîsselatu wesselam eya ser namê yê non pa serê xemgînê, serê huzn. Von ya Rebbî, von ina ona tu yo göreva giron deya mi, yo wesfo giron tu daw mi. New paştê mi ser a, feqet wird pêl mi şikey. Him ap mi û him xonimê mi. Ama xonimê yi yona xonimi. Hend êrceyê bi ki, belkî se heb merdim hende yê êrceyê nîyeb, ona yo xonimi. Maddî manewî paştê Resulullah eleyhîsselatu wesselam. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam mecbur ben, mecbur ben şo, tabî yê het umaz yiz est yo di heb, don ra şen Taif. Şen Taif, aw sire diz binatey Taifcon û ehlî Mekkî çinî bû. Îja yo qebîle bîya tira vatên Benî Seqîf. Veyahut namê yê belkî yona çîw, inkê nîyen mi vîr rind. Şen ja von ez belkî von yin ra yo yardim biwaz, tu nî sinî ki îltîca ken yo însono kuen zuar, kuer tengonê, xwu erzen yo dewlet, xwu erzen yo ca, von binê mi ri destegîrê bikirik, hetonîk ez inê görevê xwu biyar ca. Peyxamber şen ja eleyhîsselatu wesselam yê xwu ra vatê peyxamber nikên. Peyxamber yin ra yo rica ken. Von, zaten von şima çi kerd kerd, zaf qalon gironon peyxamber ra von. Dî-hîrê heb birey bî. Von qene mîlet pê mehesnên. Von ez sinî hameya wa ez aw qeyde şuêr yanî. Ço mezono ke ez ameya tîya. Welhasil venda qicon xwu, gecon xwu don. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam pê kerona recim kên. Yanî ehend heqaret kên Peyxamber eleyhîsselatu wesselam. Hezretî Peyxamber nişken xwu ser vindir. Cîzmê yê, yanî sol yê zemon bên pir guên, hela ginen er, hona kuên bin çenglê yê kên berz, hona kerron don pirî. Ew qeyde heqaretê kullî cir kên. Zeyd, yanî azadkerdê Peyxamber û zewceyî ya, wi xwu şonen kerron ver, ama çi fayde? Xulase mesele ma kir birnên, ina hadîse Taîf zaf acî ya. Heta ew melaîketê ki emir kuya anu yin dest, Allah Celle Celaluhu şewen cey Peyxamber xwu, Resul xwu Muhammed Mustafa eleyhîsselama von emir bikir, von ma eşkên ini kuyo ma bigir biqilnir ra cuar ino serrid. Hezretî Peyxamber von nîyê, von ez von rehmeten lil alemîn ameya von. Inî cahil, inî nezon, von inî hê ona kên belkî paştê yin ra Allah Celle Celaluhu musulmono xelq ken. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam rehmeten lil alemîn. Rehmet ib qey bütün alemir. Feqet zaf üzülmüş ben, von ya Rebbî, von ez in sêkir von. Peyxamber wexto tipîya gêren a yenuk bîyer Mekke Mukerreme, nobê ehlî Mekke pê hesyaw kî Resulullah Muhammed dew ra şû Taîf con ra yardim waşt. Von niverdên Peyxamber bîyer Mekke ku. Niverdên. Peyxamber çon roj tibera monen niverdên. Cuwa pê comîrd, her tarixi comîrd bî. Mut'im binî Edî muşrik bû, musulmon iz nibû. Cuwa ver destê yi yo Resulullah eleyhîsselatu wesselam pîya bîya. Ew sebeb ra wi xwu şonen ver, von ez paştê yi da, von şima çi kên, von tor mina bikên. Hama Hezretî Muhammed eşken bîyer Mekke Mukerreme, Elî. Peyxamber wexto yen ca, ina hadîse ez kom zemon bîya, vêr hîcret Peyxamber eleyhîsselatu wesselam yo ser. Yanî hîcret 622 de bû, ina hadîse ez 621 id veyahut 620 id ina hadîse bîya. Nobê Peyxamber qeyok zaf xemgîn bû, zaf mehzûn bû, Cenab-ı Haq di çîyon ra yo heqaretok Taîfcon cir kerd yo. Ê didin ehlî Mekkî ku heqaret cir kerd niverdaw bîyer memlekêt xwu. Ê hîrin xonimê yi, ap yi, wirdîn iz wefat kerd. Ê ra cir yo tesellî lazim ib, yo muralî, gon muralî rind ib, yo tesellî cir lazim ib. O yo iz peyxamber ya Resulullah eleyhîsselatu wesselam, ew çîyok îmon kerd, yanî yo çî nidîw îmon xwu ard ci, Allah nidîw, cennet nidîw, cehennem nidîw. Yanî peyxamber bîn nidî, lazim o kî Allah Celle Celaluhu yanî yo tesellî bid ci, yo tazîye bid ci, qey ina mehzûnê yi vila bir, qey ina xemgînê yi vila bir, qey psîkolojî peyxamber hol ib. Ew sebeb ra Resulullah eleyhîsselatu wesselam Allah Celle Celaluhu ina hadîseya giron, ina hadîseya muhîm peyxamber xwu Muhammed Mustafa de cuyeyîş. Yanî mesela Hezretî Peyxamber eleyhîsselatu wesselam çira yanî Mekke ra berd Qudus, çira niberd yona ca? Çunkî ina yo mucîze ya. Her mucîze qeyok eyg hey qarşî yi muşrîk, qeyok yi îlzam bib, yi mexlûm bib, qeyok yi bêr îqnakerdiş, semêd ina dawaya heq a, Allah Celle Celaluhu mucîzê dey peyxamberon. Yin Qudus rind zoneyn, ew sebeb ra wexto Qudus ra peyxamber tipya gêren a yen, yi înkar kên, mesela, înkar kên. Von ya, von sinî mumkîn o yo şo ti şuêr Quds o biyêr. Ma ancax di aşm, ma di aşm pê devona ma ancax şên yên. Ve ene qeyde peyxamber ra persên ve peyxamber eleyhîsselatu wesselam teq cewab yin don, tira persên, von madam kî raşt ra von ti em şî Quds se, von yo karwon ma von rîye ra von, xwu ra rîyêr tu îca ra şen. Von haw rîye ra, von aw karwon ma komca tor karwon a, çon heb devê, çi qedê von, dê mar wesif yin bidir. Hezretî Peyxamber tek tek von, von ehend devê, von vêrnîd filon kes ib, von ehend merdim ib, von bar yin ine, filon pîyer tek tek Resulullah eleyhîsselatu wesselam cir behs ey karwon ken. Von halla halla, ecêb monên yanî. Von demek kî raşta nişu, von eg meşîn se von sinî zonen mesela, ina şod mesela sinî zonen, eceba karwon hamo ça, haw komca, kom nuqta do, çon heb barî, çon deveyî, çon heb înson ey tor. Ê didin von, pekî von tu ini va von, belkî ini sey yo sîhr ib. Xwura peyxamber ra vatên, ti nişken tu ê vaj. Vatên ti sîhirbaz, haşa, haşa. Vatê başqa sîhirbaz êst ini guron tu ra von, coka ti musên. Tira von, von, ya Muhammed von, madam kî ti von ez şîya Qudus, Mescîdê Eqsa von. Ma Mescîdê Eqsa ma rind sirasnên, ma zaf şênîyên. Von çon pençerê yey, çon bêr yey, von çi qêdî yo ca o, pîyerê yi tira persên. Hezretî Peyxamber tabî bî emir Humay nişken tuay vacir. Yi zî xeyb ra tuay fom nikerdên Peyxamber eleyhîsselatu wesselam. Heta Allah Celle Celaluhu yi medên dîyeyîş, yi mevînên, yi hetanê tira mevatên, Peyxamber eleyhîsselatu wesselam nişken, wiz beşer ib yanî. Îlahî tarîf Allah ra wexto eger ci ra bamên vatiş, yi vatên. Von binê vinden, tabî emir îlahî bek emin ken, babêk emir îlahî yo. Von Hezretî Cebraîl, von, yanî Beytul Muqeddes, von Mescidul Eqsa, von ona ken pelon xwu ser, von gen muecnen ci. Sê inkey tu dî cuwa ver bîn binê înson belkî beşken înkar bikir. Inkey sê inkey canlî, mesela ma tey Antalya de gelêk temaşevan, gelêk şêrcî ma hey kueşê dinya de ma hey yo bîn vînên, bo ma hey yo bîn vînên. Ew qeyde Allah Celle Celaluhu bi wasitê Hezretî Cebraîla Beytul Meqdîs, yanî Mescidul Eqsa muecnen Resulullah eleyhîsselatu wesselam, wiz onîyen ci ra tek tek wesif yey von, bêr yey, pençerê yey, cil yey, emin yey, pîyerê wesif von. Uca ra gelêk yin, yanî bawer kên, gelêk yin iz honc iz bawer nikên gelê bisilmano, gelê temaşevano. Yanî heta Hezretî Ebubekir Sidîq çira tira von Sidîq yanî? Yanî en zaf zîyêd ra peyxamber çinê bikerdên, Resul, Hezretî Ebubekir Sidîq tesdîq kerdên. Çunkî vêr peyxamberî omazê yin pîya bîya. Cîronê yin pîya bîya. Çirrey yo çî muxalif Hezretî peyxamber ra nidî bî yanî. Tim wesif hol tê dî. Doğrîtê zaten kerê Qureyşî yo namê na pa Muhammedul Emîn. Muhammedul Emîn. Yanî wexto peyxamber hîcret ken şen Medîne Munewere, zaten emanêt yin zaf peyxamber het bî. Hezretî Elî ja verdaw, von ez ina şina, von emanêt bo muşrikî zî ha. Von emanet, emanet ki gereka emanet xîyanetê mekir. Ey emaneton pîyer teslîm Hezretî Elî kerd. Hezretî Elî pê, Elîya pê, Resulullah'a pê, ey emanet gurê teslîm weyeron yi kerd. Ey ra Ebubekir Sidîq ra von, von hey bî, bî pê alay kên. Von omaz tu vono ke ez em şîya, ez şîya Mescidul Eqsa, ez ija ra şîya azmîn, ez şîya Sîdretul Munteha, ez şîya cay Allay, ini qeyde, ini qeyde haw çî von. Yanî pê yarî kên ya. Pê pê alay, yanî aw qede von. Hezretî Ebu Bekir Sidîq von, şima zon, wi bi xwu von na kelîma non nê pê fêk xwu ya? Von belê, wulay wi pê fêk xwu ya na kelîma von. Von eg wi pê fêk xwu mubareka von se, von raşt a na kelîma. Yanî ine hadîse, yanî bi ine şekla bi kir, kiritêya ine hadîse qismekî bi ine şekla vîyerta. Belê, Sêde mi saet weş, eke îtya ma yo ti dî von virgil berz ci. Ez zaf hol ben. Mesaj sêrwonon bigir, sêrwon iz ina roja ona mubarek id, ina roj bimbarek kên yo bînonir. Mehmet Alakuş von şon şima weş ib. Ferhat Bolluk von şon şima xêr ib. Mehmet Alakuş tamam, ma vatib. Ahmet Koyunay von şoy şima xêr bo, şoy şardê Zazayan weş bo. Çimon ser. Mehmet Akdağ von şon şima weş ib. Selamon Seyde re von. Nurettin Bozulay von qendîlê şima bimbarek ib. Ramazan Yıldız Almanya ra von. Selam eleykum, qendîlê şima bimbarek bo. Şar ma hê Çermik û xalo. Hikmet Kayalı von, şaîr ma wo von bernameyê şima xêr ib bibo. Seyda ma ra Mala Nurî ra selam û hurmet kena, weş bimonêne. Çimon ser. YouTube di yo CNN Zaza anika tiya yo pers persina. Ti bêka not bigirse Seydê mi, belkî ma qisim peyînî ti dî pers cewab bidin, ama çiyo not bigir hol ben, çunkî ti ben derg, ere re person nivînina. Tamam. Xalo von se, von kî von ma eşkên mallay ra muşere bikirî, yanî persir, yanî ti dî von nîqeş, muşere, tartışma. Von Mîrac Quran de nêvîyereno. Îsra esto, von Îsra esto, mane Îsra yeno mane tarî ra veceyîş. O zewbinê mane zê fîzîkî yo behs nîya. Ti fom kerd xalo? Mi rind fom nikerd. Mi tey fom kerd, tey fom nikerd. CNN Zaza YouTube ra ma sêr ken, von ki, von ma eşkên mallay ra mişawere bikir. Von Mîrac Qendîlî di nêvîyereno. Von Mîrac Quran di nêvîyereno. Yanî von namê, înan behso ma ke kên, şar musulman tedî bimbarek ken, von Quran di nêvîyerena. Yanî nuştê nû herhalde. Ino wazen vaj. Belê. Tamam, ma cuwa pê cewabî don. Tamam, ti notê xo. Yona çî va mi neşnawit, Mîrac. Tu dî mi behs kerd, mi va, ez inke eşkina cewabî bidir, belê, yanî. Xalo, Sêde mi. Kerem kir. Ez dewamê persê yî zî vajir kî, ek tu wazen ke cewab bidir, wa çî, wa fom bibir. Belkî semêd embazaz ma persê tom beş persê dana rind be. Nuştê wirdo o bilgisayar zî dî von seyerzane mi ra dûr a, hetonî ez beş biwonir xalo. Von kî, ez dubare kena, von ma eşkenê mallay ra mişawere bikerê. Mîrac Quran de nêvîyereno. Evet. Von Îsra esto. Îsra esto. Esta Îsra çi ya se nizona. Von mane Îsra yeno, mane, hanî von tırnak içinde mon lengur, mon lengur, tarî ra veceyîş. Yanî tırnak içinde mon lengur, tarî ra veceyîş o. Von zewbî maney zî fîzîk yew hedîse ya. Von sobna yew maneyê xo zî von yew fîzîkî hedîse ya. Ez fom, mi normal fom kerd, ez ine vacir. Tamam. Umbaz, ez eşkina not bici, wa kaynak ma Quran û sunnet. Zona? Ey, belê. bawermend, bawerîyê yin esta, zona. Yanî ey bawerî yin çin a, ez yine yo rexne nîkina, yanî yo toy nivona. Çunkî Allah Celle Celaluhu înson, yanî bi kêf ya verda û tercîh dînoni. Tu zona tercîh bawerî. Îsra, yanî tarîtê ra vetiş nû. Esra yusrî îsraen, yanî wa wiz xur araştırma bikir, ma eni qonit umir, ma eni umir xu tiya viyarnaw. Tu zona lafza erebî ya. Belê. Îsra yanî şo, berdiş. Yanî êr yo merdim şo biyer, yo merdim big ber yo ca, tarîtê şo id, bi nimtiya big ber, tira von Îsra. Mi cuwa ver behs kerd. Îsra seraheten itya Quran, yanî wa ombaz bon ci ra Suretul Îsra, ayet verîn id, Îsra, yanî bi kelîmey esra ya. Esra fi'la mesîrîye Îsra w. Zona? Itya seraheten Allah Celle Celaluhu behs ye ken. Feqet hadîsê Mîrac, Mîrac ku Beytul Muqeddes ra hetonê Sîdretul Munteha, ica ra hetonê huzur Cenabê Allahî, ene zaten pê hedîson sehîhona sabit û hedîs zaf dêrg î. Yanî o ayrîyeten iz wexto Allah Celle Celaluhu ez umaz ra vona Surey Necm esta, Necm. Ve Necm suresi. Surey Necm, yanî ayet çondin o? Çon ayet ez eşkina sura ez vêjir, ve necmi îza hewa, birê xu ra vaj. Îca behs diyeyîş ken ki Hezretî Peyxamber Cibrîl eleyhîsselam dîw ve Sîdretul Munteha ra behs ken. Sîdretul Munteha duraxê Resulullah eleyhîsselatu wesselam a. Ê ra bo von se, von ma zaxe, von weleqed raahu nezleten uxra von. Yanî itya tefsîr zaf ser vindê. En tefsîrok ma yanî meqbul zon, yanî Resulullah Cibrîl eleyhîsselam yona rez dî. Ça dî? Inde Sîdretil Munteha, Sîdretul Munteha dîyo bîn dî. Indeha yê het Cennetul Mewa. Îşte ini ayeton ra, ini ayeton ra mi va dimnen. Yanî seraheten eger nîyer fomkerdiş iz zimnen, yanî îmaen ini ayet ra Mîrac iz yen fomkerdiş. Feqet Mîrac bi xwu kelîme bi kelîme olarak Quran id nivîyerina. Raşt a. Ama hedîson peyxamberî id vîyerina, bi hedîsona sabit, sabit. O ina suret iz îma est, yanî îşaret est hêt Mîrac a. Ma aw qeyde von, wa umbaz araştırma bikir, teşekur kina, qey yanî araştırme ya lazim o ki yo mesela wexto bizon ki gereka mesela biken, yanî ki araştırma bikir, bires heqîqetîye. Belê, ez embaz CNN Zaza riz berxudarê ma wazên, pers Ma teşekur kên. Ez ine ez vacir Elî ma xwu vîra kerd. Ina şowa mubarek, ina şoyê qendîl, bütün însonon ir, bütün însanîyet ir, musulmanon ir, yanî bütün ina mîletê ma r, pîyerûn ir mubarek ib. Mesela ina şo, yanî xas ina şo yo îbadet est çin, ez ine ez vac, yanî ina şo yo îbadeto xas çin, yanî peyxamber nivat ina şo roce bigin, roce yed, şo yed, yanî zêd ra îbadet bikin, ona yo qayd kitabon dînî, kitabon sahîhon id çin o. Feqet welew çin o, yanî yo merdim vac ez xwu r gîna, şukrê Allay kena. Qey şukrê Allay a, madam ki Cenab-ı Allah ona yo rêwîtîya mubarek de Resulullah aleyhissalatu vesselam îrtîbat yo o Qudus, Qudus ra hetonê huzur Cenab-ı Allah ona yo rêwîtîya mubarek, yanî ina rêwîtî diz Allah Celle Celaluhu, mesela nimaj ina şod bû farz. Nimaj ponc waxt, musulmon nimaj kên ina şod bû farz. Ew sebeb ra şukrê Allah bikir, yanî xur mevaj îtya na şod îbadet est. Yanî peyxamber vat sunnet o veyahut Allah vat tê îbadet bikin, rocî bikin. Ona mevaj, xur vaj şukrê Allah kina diye ez rocê yed ez rocî gina veya şu ye ez xur binê dua kina, nimaj kina, yanî ona bikir, yo zirar tê çin, ma ew qeyde von. Nê no xusus inî şon id îbadet çin, yanî ez ine şima ra vaj. Xusus sade inî, yanî qe inî şona ona yo îbadet çin o. Belê, sêdê mi, ti honc benati bici, ez namê ambazon û seremonîyin dewam bikir. Ez tu dî eney vacim Elî. Ez sukut kina qey ma zon ez yanî çî bikir. Nîyo no. Yanî ez yin pîyerûn ir silom kina. Yanî silom û hurmet, heskerdi û Allah tim xeyr weşî bid yin pîyerûn înşallah. Amîn. Xalo, ti zon ke mesela ma normal televîzyon pîyet bîn, ma yo yo name biwendên, ti silom xwu bişawitên. Belê. Ama ez, ti nivînê, ez biwon, ti bacê pîrû pîya name zaten silom xwu biwon înşallah. Tamam, tamam. Eke ma tîye ver vacir, veng fom niven, o semed xalo. Belê, Îsmet Akdağ von selamun aleyküm, Mîraç Qendîlê şima mubarek. Tabî tirkî von selamun aleyküm, Miraç Kandiliniz mübarek olsun. Seninki de. Adem Bulanık von şon şima xêr ib, şoy şima weş ib, qendîlê şima zî mubarek ib. Ey, tu zî aw qede. Lütfullah Anak von ki selam aleyküm, kandiliniz mübarek olsun. İslam Koç von şon şima xêr ib, qendîlê şima zî mubarek ib înşallah. İsmail Baytemir von şoy şima weş ib. Mehmet Çıkare von selam, selam von hayırlı yayınlar. Aleyküm selam. Mehmet Aydın von selam. Gawon Zaza, Gawon Zaza birey rêzon rêzdar, senetkarê ma, hunermend ma von qendîlê şima bibarek ib. Lez vîyert ra xalo, lîste lez vîyeren ra. Ez wazena selamon embazon bigir. Wa yiz ma guştarê kên, zehmet kên, wa namê yînî zikir bib. Yunus Çiftçi von YouTube'a yo çî link şawita, embazên link şawita, ew selam tu çinik. Heysel Edîn Koç von bernameyê şima xêr ib înşallah. Wellay. Hec Mehmet Yıldız ew Almanya ra von selam aleyküm, şoy şima weş ib, laj rehmetî Hec Husên, Hec Husên Yıldız o. Ti dî Sarconij vatên Hus Xor, Allah rehmet pê bikir. Şu Hec Mehmet Yıldız wiz aw qedi von. Hec Ferhettin Akdağ wiz Sarcono, laj rehmetî Qijilo wiz von şon şima weş ib. Hacı Özçelik von bütün Müslümanların Miraç Kandilini mübarek olsun. Wiz laj Hec Mehmet ke rehmetî Îb Zêto, çimon ser ê tu zî aw qedi bira. Ehmed Yıldız, laj xalê mi ra karo von, selam malay Miraç esta ayeta girdeya, lakin qendîl qey wext pêxamber sallallahu aleyhi ve sellem nikerdên. Sey yo pers vata, xalo tu biwaz yo not gên yanî. Belê. Resul Özdemir şon şima weş ib. Şaîr ma Ömer Faruk Ersöz, şar ma yê Bîngol o. Kitab yê şîîr Hêvî Esta newi vêcaw bimbarek ib. Şaîro delal, kitab tu newiz bimbarek ib. Înşallah ma peyda kên. Ti eşkên xêr xwu binusir, ma ça ra eşkên peyda bikir. Ömer Faruk Ersöz, şaîro delal, zerrweşê zon dadî xwu, ti zî xêr amê. Şükrü Kaya von selam aleyküm, pîl şima pîl şima ser bo. Selam, selam û Humayo pîl şima ser bo. Efû, tamam. Şewa mubarek, şewê Mîrac, ma pêrûn rê xeyr û bimbarek bo. Ey wellahî Şükrü Kaya haw YouTube ra ena silom xwu şawen. Edî priz, Mîracê priz bimbarek ib. Ramazan Aydın von, selam, Miraç kandiliniz mübarek olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Değerli izleyiciler, Zazaca bilmeyenlere söyleyelim. Hocamız Nemir, yani ölümsüz Ahmed-i Hasi'nin bu geceyle ilgili mevlüt kısmını da okuyacak. Kaçırmayınız yani. Evet. Xudas Merwan haw Xarpêt ra von, şoy şima weş ib, qendîlê şima mubarek ib. Tey embaz biratê xwu di qal kên tabî kî. Elî Meymandar hanûk Frankfurt ra mar silama xwu şawen. Çimon ser Elî Meymandar. Etya yo nuşto derg est, şaîr ma Hîkmet Kayalı, ê vind von se xalo. Selam aleyküm. İtirazları genelde şu konu üzerinde oluyor. Selam aleyküm. İtirazları genelde şu konu üzerinde oluyor. Bu hadis İsrail aittir diyorlar. Şuna bağırıyorlar, Miraç çıkışında Hazreti Musa'nın işte peygambere tasfiyede bulunması, kendisini daha tecrübeliymiş gibi namazı nelere katan beşinci kata indirilmesi, Allah kendi Kur'an'ı bilmiyor mu ki yüklenen ne kadarını? Sêde mi, ambazo yorum ken, pers nîya, ama keşka tu bi... Mi fam kerd, mi fam kerd. Ez cewab dona, mi fam kerd. Yo bini derg, Hîkmet Kayalı şaîr ma, yo ambazo zaf ercî û xwu zî dînayet id çî sağlam yo ambaz. Binê ken derg, yanî kerd binê xeylek derg, ez texmîn kena lazim nîyo ma pîyer biwon. Mehmet Emîn Sarı von, şon şima xeyr ib, qendîlê şima bimbarek ib, Humay saet weş bidir sêdey ma. Sobna Yılmaz Aydın von şon şima weş ib, Zeki Yıldız von şon şima weş ib. Evet, merdimo ambaz haw Diyarbekir ra von şoy, silav rê, şoy şima weş bo. CNN Zaza honc von, Huma Qur'an id vano, nê, ma ena nû, ma ena tamam, ma ena sifte perse, xalo, perse verîna. Ali Güneş von qendîlê şima bimbarek ib. Hesen Başaran laj xal min Zibêr von, selam aleyküm, Miraç kandiliniz mübarek olsun. Laj xal Zibêr, laj Hec xal Zibêr, yo bini Zazakî zî bimuser. Sifte wezîfê ma her mileta musulman sifte zon xwu bimus û tira diz qal ke, yo bini nuştiz binusê, bimus înşallah Hecî xaldey mi. Merdimo ambaz von, ina qendîl fîrozkerdiş, yanî bimbarekkerdiş, Îslamîyet id esta xalo, ina tiyo. Ez ey ser vajir, ez siloman xwu pîyerûn ir, eleykum selam vona, xeyr û weşîyê yin Cenab-ı Allah ra wazina. Feqet ine bernameyê ma, bernameyê nîqaş nû, ma sade hadîseyê Mîrac, yanî hadîseyê Îsra Mîrac ra ma behs kên. Elbette, ina hadîse gelek çî xerîb est. Ina hadîse metafîzîk yo hadîse ya. Mumîn, yanî, ewk ehlî bawerî yo, bawerî yi metafîzîk esta. Hê ma metafîzîk esta. Yanî ma vonê ki heqîqet iz ino. Çîyo sade çim vînir aw çî çin o yanî. Mesela ez yo mîsal bid şima, tey tey çî êst çim nivînên iz wi est mesela. Mîsal mesela çim kî şaş kên. Feqet eqil, mentiq kî şaş niken. Mesela ti yo dar wexto bicêr mon awk ir, ti ona big mon awk, awk tu ver di, yo dar dimduz sê tîr, tu çimon ver di aw dar eynî sê mar asen. Ti von qey, yanî pîyer emin, yanî çot asen. Eynî sê mar asen. Ti von qey nêrî ya. Ti tira vecên kî, yanî çu, yanî ma emin nû dar duz zona. Mesela elektrîk ini lomba awt, yanî lombe, yanî ini ışık ra nîyebse, inke ini ampul tîye mekur, zereyê wird bandon cêron çin est, hela dês xu non pat bigen, zona. Cêron pê çimona nasen, feqet esêr ya asen. Reşt virazen, bo pê ya, pê wasitê ya ma tîya ra to dinya ma yê îrtîbat kên. Ina ez yo mîsal vona. Gelêk çî êst naysên, ama esêr yi naysen. Bîyeyê yin ma pê eseron ya, ma pê eseron yin a. Ma onîn ey wir tîyel hela yin pîye het, Allay her çî, yanî çut viraşt, tek çinuk. Fazo nutr wexto yin pîye het, yin ra cêron virazîyen. Ew cêron tim aw têl do, aw têl do. Ama hetonêk ti fîş pa mêkir se, ti nizonik cêron est no çin. Ti pê fîş a, ti zonê ki ew cêron est. Mesela ti yo çuel dib, ti onîyay pişqul eja, ti pê pişqulona ti zonê ki ha, etya demekî devê est. Veya di yo rîyeç aja, ti pê rîyeça zonê ki etya ra nîyo yo înson, nîyo yo heywan çu. Yanî era ina meseley pêxambêr yo şowe mesela, yanî şeyi het Qudus, Qudus ra hetonê azmîn, yanî şeyi ina metafîzîkî yo mesele ya. Zona, ti êr vaj mesela belkî mumkîn ben, von ışınlama est, ışınlama ni qonû ma nî, von dinya va nika ışınlama ser xêftîna kî, sinî von pêxamber mesela, yo mesafo kir dew ra şû, ija hona hamo. Çunkî Hezretî Muhammed hin yo înson ib, heton 40 serrê xwu mone mîlet ib, çire yo tenî yo zûr, yo xirabê, yo xîyanetê, yo xîlaf tira nidîb. Zona? Hey xêftîna dinya, xêftîna vona ma en yo alet virazî kî, wi bi menewî aletona şû, alet Cenab-ı Allah êst, mesela von buraq, refref, inî di heb, yanî mexluq Allah bî, pê inona şû. Êr iz înson mesela aqil xwu xebitnên, pê füzeya, e füze bi yo şekla virazên ku înson tê tuwe nîyeb, şên aşm ser, aşma wet şên yona ca. Ine qeydo yanî. Ez ine vaj, yanî ine ser iz vajir, yanî qendîl aslında dîn Îslamî çî naterîn çinîyeb yanî. Qendîl ha, yanî inî şuy honc bî. Şuwa peyxamber şu Mîrac bellî yo. 27ê aşmê Receb id şu. Şuê 27in iz emşa aşmê Receb. Aşma, yanî guerê Allay aşm xelq kerd, guerê yê ma tira von hîcrî. Tu dî aşm şon vigen ma vatê na emş in aşmê Remzona yo şuwî ya. Roca bîn binêna bîn gird ma pîrun şoneyê kerda. Allah inî qey çineye viraşt? Inî aşm, Allah Quran von, von mi inî aşm viraştî kî înson pê hesab kitab bikir. Pê teqwîmot binusnur, pê bizon, serron bizonu, hefton bizonu, recon bizonu. Eger Cenab-ı Allah ona mekerdên se kom çi zonen pekî? Pê çi nêzonen? Siftê ti vînên aşm hemduk sê fêk vaştirî tu ra asina. Roja bîn ti onîn binêna bina gird. Roja bîn binêna bina gird, bina 15 rojî ti onîna hemen hemen bina nizdî roj. Îja pê hona vera bina kêm, bina kêm, bina kêm, no 30 a, no 29 a, no 30 a, no 29 a. Bi enê şekla hesab, hesab heqîqî ew hesab yanî. Ena ez ine vaj tamamik, peyamber şoy 27in id, yanî şu mîrac, ini musulmano ard se kerd, yanî xur, yanî musulmano vat madam ki ina şo id, qismêk musulmano, yanî zafê yin qebul iz nikên von. Ini şowan id ki ona yo özellik bid ci, ki tê îbadet bikiro, ki çî bikir, von caiz iz no. Fom kerd. Feqet ma binê nerm onîn mesela ra. Yanî ma ona von, ma von eger musulman vaj ina şo id, Resulullah aleyhissalatu vesselam şu mîrac, êz ina şo id binê behs mîrac bikir, sinîk ma êre kên. Tu zana, yo muqeddesîyet mêd ina şo. Yanî vaj peyambêr ma ona şo id, ini qêdi şu, yanî seferê ini qêdi bîya, ona bu, ma qey peyambêr xu bisirasnir, bi ina mane yo zirarê çin wa, ma in von. Tu zana, ma nivonî yanî îlla şert û ini şowan id ti ona îbadet bikir û ti tebrîk bik, emin bikir. Zaten wexto ma resey xu, ma sarconî çî naterîn çin yeb. Feqet yo adet biz, mesela mewlud iz yo adet ib, yanî iniz yo adet ib ki ini şowan id pêrs yo bîn bikir, hol yo guro yanî. Yanî ki binê terefî yo hol ra bon ci ra. Mesela inke en bu ço pêrs ço niken. Telefon bî, bî periz, yanî ço yo silom nidon yo bîn. Ê bi wasiteyê ini şowana va selamu aleykum, şoyê tu xêr ib. Veya mayê xur silom bikir, pîyê xur silom bikir. Veya roj cum'e silom bikir. Bi ini şekla ini çî terefî yo hol, ini qêdê hol id ki kullanmış bikir, se yo zirarî çin. Ma von yo zirar çin, yanî dînî yo kîswet ya çin ha. Wa umaz ine bizon, wa sêrwan wa ine bizon, dînî, yanî peyambêr nivat ina şo id ona bikên, ini qêdi yo bîn tebrîk bikên, ona çî weterîn çin yanî. Sade musulmano xur xu ver, vat madem ki ona yo hadîse giron tê bîya, mesela ez yo çî vacir, inke ey umaz gelêk heja, heta inke vatên rojê bîyayîş qico ma çuê tuwe, ma çuê qic ma bî, ma ço tuwe ey roj, ma ey roj tuwe pîroz bimbarek nikerdên. Inke pîyerê ey kên. Yanî roja lajî kêneyî ame dinya, ey roj yanî bina mane bikir vaj, Allah ey roj ini nîmet daw mi, ini lacek, ina kênek. Wiz xur binê ona kêf bikir, nê ku yo kîswê dînî pira dir. Çi zirarî est yanî? Yo zirar pê çin o. Qey ey ken, mesela ey ken cir weş yen, ew zaf cir weş yen, masraf ken, emin ken. Ama yo musulman iz, ona enî şowan id, eger xur ona yo guro xêr bikir, gereka ki qariş nêbir, ez ine vona yanî. Raşt a xalo, qariş bib, pê resên ça. Dinya, yanî dînî nû, yanî yo adet olarak wexto emin tuwe niben, yo zirarî çin yanî. Belê, zaf rind, zaf eşkera mi fam kere, sêdê mi. Her çî ma hol bon ci ra, hol, hol, teref hol ra elî ma onîn ci ra. Belê. Ma z waze pozîtîf bon ci ra, era ma yo program kerd. Însan ma yê ki yeqîn kên, bawer xwu est, ena roj yena çi manê, ey însanêk hac vînên, yanî hacê xwu est, enî çîyo bizon. Belê. Wa tabî ki sîyer bikir, wa bizon, çîyo kêm zon. Mesela zaf însan est, pelê xwu d ena roj mesaj neşir kên, yanî kên vila, ma Zazakî Sarzon ra vaj, Zazakîya standarta von neşir kên. Ama manê na şo nizon, yanî belkî pîya hîkaye tê nizon, ma weş ona xizmet. Yanî ehend yo çî, yanî ez komik belkî umaz est mi nisirasnên, ez bağlî Quran û sunnet a, sunnet sehîh a. Çîyok delîlî yi çin yebse, ma ey çîyon dim nişên. Era ma nişkên inî şowan id, mesela ena o yo şoy regaîb yo kîso dînî ma nişkên pira dir. Ma vaj ki gon rojî bî, gon ona bik, çî naterîn çin o. Ama xur mêrik vaj wila ena şo madem ki peyamber, yanî şu mîrac, yo ferqliliğê emin bikir, şukir, qey şukrê îlahî ya, zirar yi çin, ma von zirar çin, pê gunekar niben, ha. Belê, xalo yo deqe ma inê semê persona ma misafirê xo bîn, mêmon xo bînon, merhebayê yin nivat. Nameyê yin ma, Süleyman Ertuğrul Xoca Çolîg ra von şon şima xêr ib, Mîrac Qendîlê şima bimbarek ib, gêl ombazan çimon ser. Sîyen Zaza deza pers, pers bajê ma persên, ma hanî hema mewlid wonen sêda mar. Persê tu xo vîra nêkna, ma bajê persê tu persên bira. Zekeriya Gürbüz von, von qendîlê şima bimbarek ib, Humay qey na şewa ona cîronê ma ra sera bero. Von korona ma sera bero, tamam. Korona ma sera bero, amîn. Süleyman Ertuğrul selam ken tabii ki honc. Şükrü Kaya, Sîyen Zaza vono ki Quran ma bes nîyo têna. Yanî Şükrü Kaya xo di cewab don von. Yanî Sîyen Zaza wazen vaj ki Quran têna bes, yanî hajê ma nivînen. Yanî haja dinya bîya gird, herhalde ew mehne. Tabî sunnet iz lazim, yanî Quran tabî. Evet. Yanî sunnet îzahat Quran o. Tefsîr Quran o. Yanî raşt a. Belê. Belê. Elî, Elî, silom alay pêrun ser ib, ez zafê yin sirasnina. Xususî mamoste Suleyman ser ib weş çî von. Ez ine ez vacir, yo zaman, yanî hema ma con ib, tu zona. Yanî kî wexto hema con, yanî gelêk çîyon kî ken kî inkê tira poşmon mesela, tu zon. Çira? Çunkî însan tom tecrubê xo nidîyo. Ez inkê ini qenaat rese, ini qenaat sebebo Kurd tipîya mên, tu zona, Zazay ma, yanî ma pîya tipîya mên. Sebeb ino. Tey çî ma yê weş bî, ma eşkên teref yê rind ra ma îstîfade bikir, ma nikerd, ma va ini bîd'o, ini herom, ini ona bû, ini ini qeydi bû, ini qeydi bû. Feqet mesela Îran name biz nameyê dewleta Îslamî ya. Mesela Newroz, Newroz. Yanî dîne ceyê çin ama mêrik ini adêt xo ra hen îstîfade kenî kî, yanî şowon virazên, toplantîyon virazên, 10-15 roj mesela şên yo bîn yên, geşton virazên, pîknîkon virazên, ya ine holêr tuwe est gon, ez ine vona. Ma ez vatên kom Newroz bikir ben gawir, nizo ona, ben nizo, inî çî, inî enke ez pê wîyina, gerçekten ez pê wîyina. Yanî mewlid nizona ona bû, bîd'a nizon se bû, se bû, se bû. Ya arkadaş, bo ci ra bütün millet he inî çîyon terê bîye hol ra îstîfade kên. Ma nişkên çer heb însanon bîya pî het, ma xo rê yo bînî sohbet bikir. Bi wasitê yew mewlida yo du amên pîyeser ya. Ê wexto amê pîyeser ti eşkên tuwey tu di est se tira vacir, ey însanon ra vacir yanî ki terîf ini adeton, ki terîf yinê hol ra gon ki gereka îstîfade bikir. Vatê mi ino. Yanî inî şowon iz mesela, tonên millet yina pîyeser, rahat yina pîyeser, ki şoyer ina şow, mesela sê ina şowa mubarek, ki behs Mîrac bikir. Mîrac çû, çi nû, Îsra çi ya, çi qeydi bû na hadîse, ki ummet pê bihesnir, ine holêr tuwe est yanî. Belê. Belê. Sêdê mi, Mehmet Kaya ew Fransa ra mar silom ken laj Xal Salî, Xal Mine Salî. Von qendîlê şima bimbarek e. Hesen Özdemir ew Îstanbul ra vana qey. Selam eleykum von şima. Şon şima xêr, qendîlê şima zî von bimbarek e. Sêdê mi eke, tabî ki ine, yo saetê ma to bî di, saet vîyertiz ama, yo cak ti dî tu va ey heqeret hend kirin Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, gwênê wijît yê, bejnê yê amê war, zerrê cîzmon yê, lastigon yê ser şîn. O hona kêrin berz, kotên bin çengon yê, qolincon yê, ma vaj kêrin berz, hena deyn pîrê heqeret pê kerdên. Inî kom yo qewm ib, inî Erêb ib, inî yanî ew çax Erêb ib, Erêb ib, ehlî Taîf ib, lîla qey ap yê Ebu Talib ona kerdên pê, Allah xêr xo bid tu. Yanî inî ehlî Taîf ê, Taîf û Mekke binatê yin id 150, 160 kîlometro, Taîf binê yo ca wenik, tu zona? Yanî te guerê zemon aler bî yanî îca, tu zona? O ew munasebet ra bonên ma ene pêr peyxambêr bon, bo mi ra Hezretî Muhammed uswe-i hesene o, yanî qey musulmanon ist. Yanî yona wernek sey Hezretî Muhammed çin a. Ey bawerê yin çin a, wa terefsiz, wa araştırma bikir. Bu ez birey xwu ra vacir. Bu ehlî Taîf hen zulm û heqaret kerd pê, yi eger biwaştên, e do sêr ye kerdin bin ye bi wasitê, yanî melaîket û emir kuya anu desto. Emir ci riyen, wi von nîvon. Von inî cahil, ama belkî paştê yin ra von înson mumîn von pêda bên. Ve sey Resulullahî vigen. Yo, hê didin, ew zulm o, ew îşkence o, ew heqaret o, o mazon Resulullah aleyhissalatu vesselam ame kerdiş. Resulullah aleyhissalatu vesselam memleketî ra en guro zuar aw ki memleket ki ra vecir. Zona? Memleketî ra vet. Hama nivîga, quwet yi çinye, yi çimon verd, o ma zî îşkence kerdin, bin îşkence di kiştên. Ap yi Hezretî Hemze kerd hote hîrê parçey, gueşon yi, gueşon yi ra, gueşon şehîdon Uhud ra gerdanî mûrê viraştên kerdin xwu vera. Ez iney vac, ini Muhammed aleyhissalatu vesselam, ona yo örnek dinya çin a. Wexto wi ben muqtedîr, Mekke fetih ken, wi qarşî inî zalimo, inî xedaro, wi se ken, wi ef ken, ef ken. Tira von yi zen kênik, yanî adir non pa yin erzen di, yin pêro veşen. Von çunkî zulmok ma kerd, von qarşî ey zulm, von eceba qismekî xwu ra remay çî xwu eşt deniz, dengiz. Peyxamber aleyhissalatu vesselam va asla va. Qariş yo tek nime, yona mîsal vac. Tek tuk zaf heqaret yi nikerdib, şexs yi ni dîn kerdib. Ey amê înfaz kerdiş yo di heb yanî. Îje pê emin anahtar, anahtar Beytullahî yo aîle hama îmon nard, hama muşrik a yin dest ib. Anahtar on don peyxamber. Peyxamber aleyhissalatu vesselam ey anahtar honc ben don, von serona von inî ey Beytullah wartê kin, wa îmon miyariz von honc gen don yin. Îşte Hezretî Muhammed ona yo zat. Belê. Ena yo mîsala qijkek ez vona. Ha. Belê. Yanî mesela peyxamber von yo hedîsî est. Von comyerd, von pehlîwan aw nû kî von mêdon, von mêdon id von umaz xwu pê gulaşa von ruenir. Von pehlîwan awk von yers bib, von quwetî bires qarşî terêf iz. Ama yers xwu bûr, zulm mekir, heqaret mekir, efû bikir. Tu zana? Comyerd, en comyerd, en pehlîwan ona înson. Îşte ew şexsîyet Hezretî Muhammed Mustafa aleyhisselam do. Ma eca vînê. Belê, sêde mi, sego tu va, eke ma 10 aşmiz cuyêş Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û embazon yi bikir se niqedîyen. Belê. Ama yo numune ona qede tu da, sêne numune çî diz vîyeren. Evana qe enê xendeq, perdêş xendeq id, lejê xendeq id vîyeren. Ti dî aw çax camîyerdê, yanî lej perdêş binê camîyerdê, yanî. Camîyerdê la, pê. Pê kardon û kalmon a, to pê tivingona nîyeb kî belê. Yo mîsal bid xal xwu. Ti dî vatên hela û di heb pêr amên verevêr yo bînon, mon yin ra tim serkal bî, sermosêr yin bî, ey aslon yin bî, ey hol pîyerdeyîş kên, vatên vindê ma zaf yo mermî yo mekiş, ma komo ma ra hol pîyerdeyîş ken, wa di mîyerde pîyerdeyîş bikir, kom kom kişt, nîyo da erd, wa ew per vîr, vaj ma kerd vîr, wa tepîya şuer tîya ra. Wa eno newi qezenc ke, wa ene itya ene erd id vindir yanî mesela. Aynen, aynen, aynen. Aferin Elî, tu tebrîk kena. Ez yona çîz vac. Ya ande. O tamam ê. Sêde mi? Kerem kir. Îja yo rey, evana qey eger itya xelet bibse, îja ti cewabê ti kê raşt. Evana qey Xendeq Savaşî, pîyerdêş Xendeq û von yên veravêr yo bînon wir pêr, pêr musulmanon o pêr gayrî musulm. Von yo awgi ma îmon nard yo merdim yino zaf pîyerdeyîş. Ti dî sifte Hezretî Umer zema musulman nibib weş yo savaşçî, weş yo pîyerdeyîşçî. Inîz aw qidi yo zaf weş yo pîyerdeyîşçî. Von ma zaf merdimo bîra mekiş, von şima musulman, şima kom ir bawer kên, aw biyarên, wa ti merdim ma pîyerdeyîş bikir. Ama qural pîyerdeyîş est, von komo yo rey dayo tenîr, narê no bîna ey bîn heq xwu bişoxin. Îşte Hezretî Elî, yo inî merdim yên tîye ver. Watono yo rey aw erzen ci, Hezretî Elî xwu don kişt, kalmey veng ra şi. Hezretî Elî erzen ci hona, hona aw erzen ci, reyna Hezretî Elî xwu pawen. Tom Hezretî Elî wi ginen erd biratê sarê yirid, aw hema îmom nar tu ken rî Hezretî Elî. Hezretî Elî kalmê xwu tepîya gen, heq xwu nidon şoxilneyîş. Ey eshabê bîn cuwa pê persên von, ya Elî von, tu aw çax bikiştên von, tu ro kiştên. Von qey tu aw kalmê xwu tepîya guret? Hezretî Elî radîyallahu von se von, von yi tu kerd surêt mi, von mi era heq xwu nida şoxilneyîş. Von eger mi heq xwu bidên şoxilneyîş, sewa ku yi tu kerd surêt mi, von Allah Teala weş nişîn, vatên ini semê şexsêt xwu ya. Bravo, bravo, bravo. Semê şexsêt xwu ya yi kişt. Era mi yona rey heq da yi. A, ini dereq id, ti eşkên tu ê vacêr. Raşt a, yanî ina hadîse, yanî sihet derece yi en rind nizona. Hezretî Elî radîyallahu teala anhu wexto yi non ri, yanî wi tu ken ci, yi sera wirzan wi von, çira? Von eger mi pirî den, mi semêd nêfs xwu den pirî. Ti zona? Hanî tu kerd mi. Wirzen wi von wa wi wirz pey, hona ma yo bîn qelb. Ke bira her çi gerika qey rizê Allah ya bi yanî. Hezretî Elî mimtaz yo înson ib. Heta Emr binî As, yanî mesele yin zaf ma nişkên tiya behs bikir. Yo rey Hezretî Elî yi, yanî meydon herb id, yi non ru pirîyet yi bikişt. Ke ti mi ra pêrs, ez vana keşka pirî den bikişten Hezretî Elî ama wa o esnad zaf fencî yo merdim, haşa ewrêt xwu. Yanî şilamûndê xwu kena, ewlêd xwu erzen tiber. Zono Hezretî Elî zaf heyakar yo înson. Hezretî Elî cad sera wirzen wi, efendim mesulem kuen dûr. Inkey Elî, ez birê xwu ri yona çîz vacir, hama ma binêz mewlid xasî biwon. Peyxamber eleyhîsselatu wesselam terefdar pîyerdeyîş û kiştiş û kişeyîş nîyeb. Mesela yo wernege şima ra vac, Hezretî Peyxamber Medîne ra bi nîyet umrî ya, îbadet umrî, şuêr Beytullah, yanî tewaf bikir û bîr. Ew nîyeta şên Hudeybîye. Wa umaz araştirmîş ik, ma nişkên her çî vacir. Nameyê nê çîyon wa bigir, wa ona kitabon bonci, wa xwu ri daha bimusir. Nobê îca sulh ken, sulh Hudeybîye zaf meşhur, sulh. Yanî mabetên yin wirî, tu zona? Peyxamber, itya ye ma vînênik, peyxamber bira niwaştênik înson bîyer kiştiş, guên bîyer rişneyîş. Zon? Îca tey madde, hen madde gironê kî, mesela yin ra yo madde, peyxamber ew çax, makîna çin a, rîyer çin, tuwey çin, ew gêrm Erebîston id, yanî 406 kîlometre şu nizdê Mekkey Mukerreme Hudeybîye. Hudeybîye 10-15 kîlometre, yanî Mekke ra dûr. Îca wexto anlaşma bên, mesela, binateyê xwu di wexto sulh virazên, yo madeyê ino tira von, von ti ma nipersê ti namê tîya, von gon ti emser mêr Beytullah tawaf mekir. 15 kîlometre mend Beytullah û pêrun iz nîyet îbadet ard, nîyetê xwu arde, îhram guret pira. Zaf giron ana. Belê, von ti gon tu ti serna bîyêr, bo. Peyxamber qebul ken. Çira? Terefdar pîyerdeyîş nû peyxamber. Terefdar sulh o. Von madem kî êr ez ame yo sevîye, inî mi zey qebul kên, tor min a ê sulh kên, tu zana heton ke ma qebul nikerdên, von inî ma di giron biz, von ez gên gon qebul bikir. Ê didin wexto nusên, çon hebin ez vacir, von min Muhammedin Resulullah, hanî Muhammed Resulullah yo. Qarşî teref qebul nikerd, von ma tu Resul qebul bikerdên, zaten von ma inî pîyerdeyîş, inî emin nikerdên, von hay hay. Tuway niben, von min Muhammed ibni Abdillah, Muhammed lac Abdullah ra. Hesab bikir, sahabî zaf yers bên. Qebul nikên, von ti sinî ona ben yanî. Hê dide, hê hîrin, mesela ez inê têna vona wa zaf der nîyeb, von komik şima ra von bi murted, yanî hona dîn xwu ra peşmon bi. Hêt maya bîyer, hêt Mekkeya bîyer, ma yin qebul kên. La ema ma ra komik yanî bi musulmon hame hêt şima, şima gereka qebul nêkir. Ene ez peyxamber qebul keno. Enî yên qebul kerdiş ya. Enî madde nîyên qebul kerdiş. Ema peyxamber von, von heton di hîrê sêr von ona ma yo sulh bikir, von hê seben von. Tu dî yo qalê kurmancî esta von, ji kişandina şûrê heta daweşindina şûrê Xwedê mezin e. Yanî rey rey tu ona kalmê xwu kên berz, tu von ez pirêz ciqil, îca Allah yo merhemet ezen tu zerrê kalmê tu, mesela tu gên erdnon ru. Ino, yanî peyxamber waştên, wa hê yo mesafe binate kur, belkî Allah yona rîyer vecir wa înson nîyer kiştiş ha. La êre teyê dawê Îslamê kên, pê kiştiş û kişeyîşa îftîxar kên. Îşte di bonên dîn peyxamber hawça, ene dîn hawça. Belê. Xalo, heqeten, ez rind zona ti dekerdê ma tarîx Îslamîyet û ey xirabê çamurê Erebon ser qal bikir se ti zaf çîyo ma ra von. Çunkî mi guerê xwu Ereb win. Sê Erebon irqçî, mîletçî zaten çin. Hezretî Muhammed yin hema rind îslah nikir. Yin ra ona qedê îşî diz vijîna, ona diz vijîna, oz vijyen. Inî qonî ma êr nî. Ma êr mewlid xwu biwon, ama xal xwu ra, eyo deqe silom tey embazon êst, ez ênon iz biwonir, wa embaz ma guştarê ken, wa mi va siloma namê vatiş semê sêde ma têver. Şoy şima, Mücahit Sarıhun, şoy şima xêr ib. Cenab-ı Heq xêr û bereket ina şo ma ser von. Hesen Taşkesen haw Çolîg ra von, Mîraç qendîliniz mübarek olsun. Hesen Taşkesen, çimon ser. Zeynel Turgut von, merheba, şon şima pêrun embazon weş ib, çimon ser. Yunus Bingöl Bulut von, şon şima pêrun xêr ib, çimon ser. Musa Sonay laj kîrve mi Hecwelî, Hecwelî von, kîrve selam û selam Homay tur, Seyde Mala Nurî û eyîgî guştarê kên pêrun ser ib. Şoyê Mîraç şima pêrun id bimbarek ib, tu ri zaf Xwedê kîrve. Yusuf Xoca, Yusuf Sarı, şaîr ma delal von, şon şima, bernameyê şima xêr ib, qendîlê şima zî bimbarek ib, ey tu sê Xoca. Hikmet Temur von, Humay qebul bikir, amîn. Xalo, ez vona kî ma yo mewlid Ehmedê Xasî derêx inî şiwon oneyon da biwonir û ma bernameyê xwu wirde wirde biyar pîyeser. Ti von se? Tamam. Zaf hol ben, xwu ra zêd ra derg ib, yanî sêrwon iz, yanî temaşavon iz, yiz aciz bên, wa yiz aciz nîb, yanî komo guştarî ken, xene îş olmasa, wiz rehat beşkir guştarî bikir. Zaf hol ben. Silom, komik mar silom şawit. Silom Allay, rehmêt Allay, berekêt Allay yin pîyerûn ser ib. Zafê yin ez sirasnena, zafê yin iz ma nisirasnên. Ferq niken, pîyer iz birey ma yê, çim ma yê, Allah destegîr yin ib, dinya û axirêt yin Allah abon bikir, şîyen bikir înşallah. Amîn. Ma binê Mewlud Seyde Xasî, Xoca Xasî, Ehmedê Xasî, ma binê mewludî biwon înşallah. Belê, keremê xala. Bade cû anya ku dinya fanîya ya, hem bi qîmet qasê yo dasînîya ya. Va xwu rî Rebbî ti zanî vînenî yî, çî kera hes nîkena bî tu tenî yî. Tim ino fikr û meram bi her ku heyew, xeyrî yew çî çinî bî roc û şeyew. Yi heta 40 serre kerde temaya, tim di qelbê yi de bi Rebbul Enaya. Hem bi xwu zanaynî yû halînî yû, hem bi xwu zanaynî wi xalînî yû. Ko ci rî ezmanî ra çîkî bîyû. Yew binî fikr û xiyalî rojekeye, tavilî anca şimanê kohekeye. Name ê kuêzî tira vatî Hîraya, zaf tira hes kerdî ay xeyrul weraya. Tavilî anya ku qelbê yi hemayan, bî sê roj wextu yenû mîyanê çimayan. Bî tebeddur rengê yi mil şi verû wo, Hezretê Cibrîlî nazil bi serû wo. Arde îqre bîsmî qelbê yi de vaya, tavilî şa bî Muhemmed Mustefa ya. Hendî zana ku temam bi wedeyê yi, yû Resûl û, yû Resûl çi, yû Resûl esla çinî ku bedeyê yi. Hindî ew cara tipya her ku heweye, arde wehyê hem bi roc û hem şeweye. B'd wehyê şi temam 12 serrî yî, yew şewêke emrê Şahê Ekberî yî. Ame Cebraîlî ser va sermedî yî, biyare ezmanî Hebîbê Ehmedî yî. Pê muşerref bi eno erş û feleyek, hem muferreh bibî her çi meleyek. 27 şew şî Receb ra bi îttîfaq, cae Cibrîlu îleyhî bil buraq. Va tera ku Xaliqî tu yew selaya, kerd û vat û bêre min het ey meraya. Ca de hêz da şi bi awê Zemzemî yî, xuslêko sunnet eda kerd ay demî yî. B'dî cû yi kerd nimacêko xerîb, Hezretê Cibrîl tede mende ecîb. Wexto yû farix temaj, wexto yû farix nimaj ra bi temaya, linge eşt û zeng û ay xeyrul enaya. Kerdi qesdê Qudsî şî ew ca verî yî, bîbî hedre hem heme pêxemberî yî. Mescidul Eqsa de çim rey mendibîyî, hem çiqa cîn û melek nêmendibîyî. Pêro amê bî heman sef, sef temaya. Yû zî ame yîne dir da yû selaya. Bî miferreh hem bi tertîb û edeyeb. Şî zîyaret kerdî yû şahê ereyeb. Bedî cuşa yîne vernî yîn bî îmaya. Bedî cuşa yîne vernî bî îmaya. Kerd nimacê ke bi qey Rebîl enaya. Hem nîyaz kerd û duayî hem ricaya. Rebbî edxilne duae we reca. Seyda Xasî îtya von, Resulullah von, bütün peyxamberon ver von, nimaj kerd von, dua kerd von, rica kerd Cenabê Allah ra. En zaf ricayê ummetê xwu kerdên, no bî wi von, ya Rebbî, ti ma z duayê peyxambêr vera fîn. Amîn. Ma z von amîn, amîn. Hezar re amîn. Bedî cû tavil wirişt tacul enaya, şi siya meşhûre ser fîhî selaya. Sî sera Cibrîlî na baskê xwu seyer, berde şi ezmanî yo xeyrul beşeyer. Hem ci rî bî a cemî'ê zunniqaya, ha çi cennet, ha cehennem, ha îqaya. Hem ci sirrê bî di kenzê sermedîyî, pêrû day dîtiş bi qay bî Ehmedîyî. Hasilê wexta ku şi sîdre hemayan, Hezretê Cibrîl zî ewca bî sekayan. Vate şure ya Muhemmed hem emîn, va çira nînî birawo nazenîn. Va ku yo linge tira, va ku yo linge tira ez nişkenaya, berzî ger berzî hema ez vêşenaya. Hem çi mexlûq û Humay xelqê yî, hem çi mexlûq û ku Humay xelqê yî, kerdû tîya ra wet çinî ku heqê yî. Linge berz û xeyrê tu ey nazenîn, belkî heqê tu tenê yo bil yeqîn. Wazenê ger ma xilasî ya temaya, vatişê ma esselatu wesselaya. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya xeyre xelqillah. Wexto Cebraîlî ra ver bî Hebîb, ame şerman ra ci rî xewf û xerîb. Bî muxeyyer hendî nîzana seyîn, şû hudurê ay ku Rebbul Alemîn. Tavilê venda ci xelaqê weraya, udnu minnî ya Hebîbî va tiraya. Hîne nudiyel Hebîbu bil wedud, gase fî behrî tecella we şuhud. Xaliqê perde wedart va ya emîn. Xaliqê perde wedart va emîn. La texef, unzur bi xeyrî raziqîn. Dî cemalî yi di rey bê reyb û şeyek. Labelê nîna ebed vatiş bi feyek. Hasilê hendî çi vacî ey beşeyer. Yo ku Homay, yo ku Homayî berû erşê xu seyer. Wesfê yi hendî yenî vatiş temayam. Ger hema vacî îla yewmîl qiyayam. Hem kelamê Xaliqî vatî tedeyir. Qet yenî nuştiş bibî behr û hubuyir. Hem henî sirrî tera estî hemayan. Nişkenû vacû ebed yine ziwayan. Çunkî meydanê fek û herfan nîyûwo. Sirrî Subhanellezî pê vacîyûwo. Hasilî ancî hema Rebbul ebeyem. Kerde nazil Mekke de sahib kereyem. B'dî cu mend yo serê kela cereyem. Kerde hîcret şi Medîne Zuleleyem. 10 serrî zî mend Medîne de temayam. Umrê yî 63 weselayam. Wazenê ger ma xilasê ya temayam. Vatişê ma esselatu wesselam. Salatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah, aleyke ya xeyre xelqillah. Sade duay ma mend, Elî. Allah pêxember weş bi tu sêde mi. Ê ma pêrûn iz înşallah. E wazên ma duayê xwu zî bikir, jê pê ma eşkên, yanî binê sohbet bik. Ê, ma duayê xwu bikir, ma biqeydnir, sohbet xwu ma yo bine kêno û ma qeynên. Belê. Ma saet nêmê ma vîyert ra. Tamam. Ma 2 saet eşkên tamam. Nîyem saetê ma esta. Belê. Bismillahirrahmanirrahîm. Ya Îlahî, kêmtirîn û qasirî, ma heme Rebbî ti zanî nazirî. Rehmetê tu zaftir a zê qehrê tu. Ma îman ard û bi nû vatiş bi tu. Ger çiqa ma asî û şermendeyî, labelê ma tim di xofê tu de yî. Ger ti banî fî'lê ma ra ey Xuda, ma rî hendî nîbena esla reca. Ma xwu rî zanî ku asî yî temam, labelê ma rehmetê tu a meram. Ma sera vazdên çinik û ma mecal, xeyrî yo dergahê tu ya Zelcelal. Ti bi heqê hurmetê namê xwu ke, ma feqîr û bêkesan mehrûm meke. Ehlê îmanî çiqa estî temam, Ademî ra şu îla yewmîl qiyam. Rebbî fexfîr ma lehum yewmel hîsab, la tuweddî'hum kelîlen bil îqab. Rebbena lew lem yekun lutfun amîm, eyne xasî fîs siratîl musteqîm. Werzuqîllahumme husnel xatîme li cemî'il muslimîn. El Fatîha. Elî, ez binê dua, yanî hal xwu ri ma kên, na duayê sêde tabî, vera ma pêrûn ib. Ya Rebbî, ya Rebbî, ti ma efû bikir ya Rebbî. May pî ma efû bikir ya Rebbî. Merdon ma efû bikir ya Rebbî. Ya Rebbî, texsîrat ma zaf, ti gorê texsîraton ma ya tor ma ya muamele mekir ya Rebbî. Bi rehmêt xo, bi kerêm xo ya tor ma ya muamele bikir ya Rebbî. Ya Rebbî, ma nezonî ti zone ya Rebbî. Ya Rebbî, ma ebd tu yê, ti îlah ma yê ya Rebbî. Ya Rebbî, ma muhtacî, ya Rebbî, ti zengîn ya Rebbî. Ya Rebbî, ti her afat û belawaton ra ma pêrûn muhafeze bikir ya Rebbî. Ya Rebbî, ma ra komik gurê yi çin, ti yo guro xêrlî nesîb bikir ya Rebbî. Komik ewladî çinik, ti ewladon xêrlîyon nesîb bikir ya Rebbî. Komok dêndar, ya Rebbî, ti îş kar cir vînir, dêndarê ra yi biqednir, ya Rebbî. Her çi kesok haw tengonê do, ya Rebbî, ti yi tengonê ra biqednir, ya Rebbî. Her çi kesok haw bin zulm û heqaret do, ya Rebbî, ti yi zulm û heqaret ra biqednir, ya Rebbî. Ya Rebbî, înson ma feqîr, înson ma perîşon, înson ma bî kar, bî îş, bî gure, ya Rebbî. Ya Rebbî, komik kar gurîn çin guro xêrlî bidir. Kom ewladî çin ti ewlad xêrlî bidir. Komik nizewca tu zewac xêrlî, ha kênonir, ha xwertonir, ya Rebbî, ti nesîb bikir, ya Rebbî. Ya Rebbel Alemîn, ya Rebbel Alemîn. Sinî Seyda Xasî von, von Rebbî halê ma bi xwu tu ra eyan von. Lazimê hendî çi vac û ziwan. Ya Rebbî, hal ma tu ra eyan, ya Rebbî. Ti ma holêr ti ma sirasnên. Sinîk Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam wexto êrzîyen adir, melaîkê von, ya Îbrahîm, von dua bikir, Allah duayê tu qebul ken. Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam von, ya Reb, von, hal mi tu ra eyon, ya Reb. Ti zon ez a çi durum da. Von ez şarmîna ki ez Cenabê Allah ra dua biwaz. Ya Rebbî, hal ma, perîşonê ma, ya Rebbî, tu ra eyon a, ya Rebbî. Ya Rebbî, ya Rebbî, ti destegîr, ya Rebbî, ti ardim bikir, ya Rebbî. Ya Rebbî, niweşî giron est, ti şîfa bidir, ya Rebbî. Ya Rebbî, ina niweşîya, ina korona bütün dinya gureta, ya Rebbî. Ti bütün dinya ra bi rehmêt xwu, bi kerêm xwu, ti ina dinya ra ina niweşî wedar, ya Rebbî. Ti ma pêrun îslah bikir, ya Rebbî. Ini şon ma behs Resulullah eleyhîsselatu wesselam kerd. Rojê qîyamet id ti ma şefaat yi ra mehrum mekir, ya Rebbî. Ti rêçê yi ra ma tipya mevêr, ya Rebbî. Bad hîdayeta ti ma dalalet ra, kufr ra, ya Rebbî, ti muhafeze bikir. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amîn. Amîn. Allah qebul bikir. Amîn. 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 Cenab-ı Allah qebul bikir. Allah pêro însanîyet tekefekur bikir, semêd azadî û seyyewbînyan iz înşallah. Amîn. Amîn. Sêdê min o ezîz û delal, sêdê min o ercîyaye, sêdê min o zon dadî xwu sê bilbil von. Holêk tu est, holêk tu est. Ma mewlid Ehmedê Xasî wexton wend, çond çond însanon ma yê Dêrsim ra mir embaz mi est. Ti zon ez a sîyaset de ez, cinî carmîyê mir telefon kerdên. Ya vatê Macir Cino, wellahî ma zaf retên tu guştarê kerd, ma tu, yanî vatê tu, qisê tu hin fom kên, guêş ma bî aşîna. Ama eger sebeb çi se ma sêde Mala Nurî tom fom kerê. Vatên sinî do şima û çima di qey Dêrsim ra. Heqeten o qedir zaf çî hol amê, tepkî rind amê, teybet nusên, te embaz êst telefon ma bînon dest qal kên. Ama eke însanîyet heqeten xalo sinîk biba, çi onîya tarîx Erebon ra, watono Hezretî Muhammed a ver, sallallahu aleyhi ve sellem a ver, hîrsê nizona şeş çond heb eşîr ib, pîyer iz yo bînon duşmen ib, pîyer iz miskîn ib yo bînon ib. Ey ra zî Hezretî Muhammed tim zulm yin ra dî, surgin yin ra dî, koçbarê yin ra dî. Hetonêk yi bî musulman, çirê yo nêb, heta zafê yin iz cuwa pê onê ki Îslamîyet îdeolojîyo ki newo, fikro ki newo, bawerîya ki newîya neşkên tê hin baş bikir, pêrdeyîş kerd, kerd, neşkê ser bikur. Tayn însanon, zaf însanon ti dî va da bin erd, yanî da binir. Onê hin neşkên, zafê yin sey mevaj, ti dî Baxdad, ti zafê yin Îslamîyet sey Roma sinî Hezretî Îsê qebul kerd ya mecbur mend. Zafê yin xwu mecbur dî qebul kerd. Yeqîn nar ci, bawerî nêkerd, ey ra Hezretî Muhammed a pê îqtîdar Îslamîyet kerd îqtîdar xwu. Ehlî Beyt ra guret, tabî ki eya pê zaf mezheb vijyey, zaf îmam vijyey. Her îmam va ona qedir raşt, her mezheb va ona qedir raşt. Bacê ey mezheb iz bî duşmen yo bînon, ya da vat ma dahana raşt, mezheb ma raşt falan. Îslamîyet rind a, erozyon nêbî, Îslamîyeta cewherî ya xas însono sadeyano di mend. Însono sadeyano sey cenab tu, sey rehmet. Elî, tu wexto onên çî ra, Musulmancê, yanî nê qonî ma yê, ma daha vaj wa tu vîruk. Belê, mi waşt ki înson xerîb, mi va înson xerîb, înson bîkes, tu zana. Yanî wexto Peyxamber eleyhîsselatu wesselam wehî ci ra mi teblîx kerd, yanî yin Peyxamber rind sirasnên, zafê yin xerîb, xureba, feqîr, fuqara, qey vatê ma ene zîlet ra, ma ni kueletê ra, ma ni çî ra bixeyr, tu zana, bî musulman. Wexto bî musulman zaf îşkence dîyo. Yo do sey Bîlalê Hebeş mesela şima zon, weyêr yê, yanî weyêr yê xwu ra muameleyê kueletê, yanî ha tu yo heywan guret ruet, ha yo înson, ew muamele ci rê kerdên. Mêrik tu dî von canî pahasina, yanî con xwu şa bina daway xwu ver. Bawerê yona çi ya. Va tom îmon xêl tu di guret, tu parçe parçe ki zixêm tu nû. Era bêrdin se kerdin, gir omnon, bêrdin qub ser, kerê Erebîston, gueş ser pêşen, vatin nîyo ti ni fikir xwu ra vazgeç bi, nîyo ma inî adiri tu vêşnê. Honciz vazgeç nibîn. Zafê yin ew qedî îşkence şehîd bî. Sumeyye şehîd bi. May Yasir, yanî may Emmar, Yaser şehîd bi. Benzêrîn zaf, peyxamber feqîr nişken tuway vaj. Çunkî quwetî çinî eb. Tu zana, hela şînege umazî gurêt hey îşkence pê kên kişên, vatê sebren ale Yasir, fe inne mew'idekum cenne. Vatê sebir bikên, cê şima cennet. Ehend eşken vacin Hezretî Peyxamber. Feqet ez inê tu ra vaj, birê xwu ra vaj. Ini dîn yo zaman tayn id. Mesela Peyxamber serrê 40 id, yanî hema wehî ci ra ameya. Wexto hîcret kerd, amo Medîne Minewere, Peyxamber 53 serrî bû. Yanî 13 sêr Peyxamberê yê Mekke vîyerta, 10 sêr iz Medîne. Tîye torî 23 sêr. Yanî guerê serro inke 22 sêr. Ancax bütün pê gerika merdim musulmon pê teblîxa, pê hîkmeta, pê zonayîşa ini dîn teblîx bikir. Pê kalmîya, pê fikir xiraba, pê exlaqsizêya niben. Era wexto hema, yanî hîcret, hema Mekke fetih nibib, ey bîb musulmon, ma inon von es-sabiqun el-ewwelun, ilkli ey verîn, tu zona? O tey hin tuway dest nimend bîb musulmon, tu zona? Era xêr pîya, duzen xêr pîya. Era ehlî bêt hend zulm û heqaret û ehlî bêt bû, re rê vona, yanî êr bîle, êr bîle ew zulm û heqaret çin o kuna dinya de, ha. Tu zona? Yanî ewlad peyxamber, tu va erê, mesela Kerbela, Kerbela kuêk pî waştin, kuêk peyxamber biyar eleyhîsselatu wesselam. Zaman zaman îtîraf kerdin, vatê ini qesas Bedr û Uhud û ma gên. Tu zona, zaman zaman pê fê xo ya ine zî vatên. Maalesef, feqet ama dîn bi vila, bu Îslam bi vila, her ca ra bi vila. Mesela Erebîston ra şi heton Çîni, her ca ra, dinya hemen hemen her pêr dinya ra, mesela Endonezya, ey zerona her ca ra. Yanî qey bi kalmîya, bi herba şi ey zeron nîye. Însan onê ki heqîqeten ini dîn, dîn merhemet o, dîn însanîyet o, dîn heq huqûq o însanon qebul kerd. Nîyo no, yanî wexto inî ra nîbên qey însan gereka qebul bikir yanî. Pê kalmîya ço, ço pê kalmîya niben dîndar, ez tu ra raşt vaj. Îla yî qelb id çî monen, pê zuara niben nigure. A, Allah von pê hîkmeta. Ya gon ma pê îlm û îrfona, zonayîşa ma însanon teblîx bikir. Bi exlaq hola, bi kelîmaya hola, gerika ma zaf biwon, zaf biwon, zaf biwon, zaf biwon. Ma îlm ser hakim ib. Ma pê mentiqa, pê îlma teblîxat bikir. Zona? Yanî yo gon ki yo çaw yo bî binatê musulmanon çin a. Xur virîya yo bîn ay bona yo bîn kişên yanî. Tor yo bîna meşxul bên. Mesela êr ma Mescid Eqsa Yahudî mesela tayên. Yanî omar olarak bon ci ra zaf kêm mesela ama quwet yin zaf zîyed. Ama musulmon nişkên pê, ma nivon wa îlla pîya herb bikir. Eger musulmonon id yo îtîfaq bibîn, eger şerîatê îlahî, Quran ser yo îtîfaqê yin bibîn se, mevirîyen yo bîn, sade îtîfaqê yin ra Îsraîl wilahî tersen zulm û heqaret bikir. Sêdê mi? Yobîyey çin o. Ma Kirdon mond iz sinî yobîyey çin wa. Yanî musulmon mond iz yobîyey çin o. Her yo yo pera de birî. Sêdê mi, e nuqta mesele Îsraîl û Filîstînon aslında, ez eşkera vaj, fikir min o, ti bên tor nibên tor, Îran û Tirkîya pirnikê xo kişto kêrmon niverdên çareser bi. Xora raşt a, raşt a, raşt a. Yo nimûne bidir xal xwu r, yo nimûne zaf basît, aslında nimûne zaf gird a. Ef bikir, basît nîye. Nimûne zaf muhîm a. Tarîx Îslamîyet id hela bîn cenab tu Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tor muşrîgon ra ev anlaşma, sözleşme kerd ya. Evet. Von se, von ma tu pêxember qebul nike, ma bikere zaten ma kodi bir emir tu. Von qebul. Von ti yo serr nîyên Mekke, von qebul. Ama ti onîyên Filîstîn yo Îsraîl bêka caw bêr pîye, Tirk von, von ce itya nîyebîyo suhul bi, von ma han meşk itya ra key bikir, nêverdê. Îro von ce nîyeb kî von mor mi pîyerdeyîş bib Amerîka ono inîyo ey bîyêr itya mi vîr. Ija tey partîyo non ri, nameyê non pa Hizbullah, nameyê non pa nizona çiney, don pîyerdeyîş nêverdê. Heqeten ez bo mesela ma vaj kî binatê, re re binatê Erebon û Kirdon, binatê Farson û Kirdon, binatê Kirdon û Tirkon iz ona qedê est. To onîyên kî mesela yo aştî bina se, eyk bên sebê pîyerdeyîşon, onîyên kî ija nonê yê hema tayna nêvone ke wextî nû. Pêr dewlet iz aw qedê, pêr bîn iz aw qedê. Dîn, Îslamîyet sego tu niva dîn, dîno çilê ruh înson a. Yanî aw semeda hetonê Asya şi. Eke tu onîn îdeolojî pak iz aw qedê. Îdeolojîyo pak, ti dî o çîyo tu bawer kerd. Mîsal ez xwu ser vajir, wextano mi yo wext bawer yo çî kerd, mayê min û pî mi kotê milek, her kes kotê milek, mi vatê nî, mi çîyo bawer kerdibi. Yanî nibedîle. Eke ez mesela ma vaj kî honc aw qedê ke, ama însan eke sek tu niva niwonên, yo bînon fom nikên, se kên, ama ca çi tawanbar kên. Ca çi tawanbar kên. Bira, ez vana se ya. Ez vana wendiş, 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 dês yo bîn guretiş, dês yo bîn guretiş, dês yo bîn guretiş. Xebat, xebat, xebat wa ço, yanî hem kî bixêftir, kî muhtac ço nêbir, hem kî biwon, kî bizon, kî dinya biwon, dinya, dinya. Siyaset dinya kî biwon, dinya ha sekna, çi qeyde ha ver şina, çi qeyde çî bina, tu zona. Yanî bi cehaletê ya niben wa, bi exlaq sert az niben. Allah von, "Febîma rehmetin minallahî lînte lehum" von. Von bi rehmê Allah ya von to mazon xwu zaf nêrm. Eger von exlaq tu sert bîn von ço dumarê tu nimîndên ya. Von exlaq kî hol bû, qala kî fek ra vigîna gerika e îlmî bû, tu zona. Zirreçovî nîyeb gerika, yanî qalê kî gerika omaz kî ser berz nîyeb kî wexto pîya qal ken. Ti çond zaman mesela xur şuxulnên, ti hend zaman gerika bid omaz xwu iz, tu zona. Ki riayet heq huquq yo bîn bikir, ki xur rehat ina dinya ser cuyen. Wulay ina dinya her ki ma pêrun ir vecina. Ina ruec ma pêrun ir vecen. Ina nebatat rî erd, awkê erd ma pêrun ir vecina. Boşine kiştê yo înson hendê kiştê bütün însonon o. Yo înson ki bib sebebî yi efû bikir, yi kiştiş ra bixêdnir veyahut ki bib sebeb yi tedawî bikir, merg ra bixêd sek tu bütün înson qêdney. Felsefê dîn, Quran ino. Ma enke onîn ci ra, yanî pê kiştişa îftîxar kên. Yo bîn kiştiş sankî aw von don pîrî kişen Allahu Ekber, aw don pîrî kişen von Allahu Ekber. Ini zona, ini çi dîn o, ini çi beno? Yanî merdim şaş beno. Pîyer nezonê ra. Nî wendişê ra. Wendiş lazim. Xal mi, ene dîn ra vetiş, dîn nû yanî. Ke Nê, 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 nê. Ene dîn nû, însanetî zî nîya. Ene xur, yanî heywan tu dî wehşî yo bîn, raşt yo bîn yên, aw von ez ey bûr, aw von ez ey bûr, aw xêlo. Yanî ene çi dîn a, çi tu, çi însan. Wulay xal mi, mon heywono tebîetmende yo heywan esta, namê yî zî cindawir. Aw hende yo tenciro qijkek yo werd we normaldan, ama yo bir pês qir ken. Eynî, eynî, eynî. Ama inî heywan, cindawir, inî însonî dilîng ê, siyasî ey cindawir ê. Ama von her çî mi. Itya von ez zaft bikir. Von itya wa aîd mi. Itya niza wa alê mi tîya şonîw. Eger kî gore dîn Îslamîyet hakîm bîn ew ewlî bê, çî beka tedî tey tey, çî von, von sunet, tedî fom nike von sunet bîyer şo neyse, tabî kî îlimiz, bîlimiz Îslamîyet ver şen. Mutlaka tey çî waton însonik Îslamîyet xelet fom ken, çî ken, yanî von pê Îslamîyeta dinya rê ra nişna von, îşte îlim gerek ver şuer, Îslamîyet bîse, ina lambaz çinî, ina erebaz çinî, ina înternet iz, ina telefon iz çinî. Inî qalon ma ca verdir, sunet inî pîroz est. Bira, bo mi ra suc yin iz nû, nû wa, Elî. Inkey mêrik Îslamîyet niwenda, Îslamîyet nisirasnen. O bon inînon ra inî zey ona kên. Tu zona gon sirî musulmone bîya. Raşt a. Sirî musulmone. Sêde mi, Neyse, ma hem çî bikir, Elî, hin biqêdnir. Ma hem biqêd. Ma hem biqêd. Ma, meseley ma êr, mesele heyat Resûlî Ekrem û Mîrac Resûlî aleyhîsselatu wesselam exlaqî yê. Allah ma exlaqî ra wi çi qeyde, yanî zalim ef kerdên, yanî mesela. Allah ew keşka, keşka ew exlaq binê ma diz bibîn. Yo mar xirabê kerd, ma gacir holê bikerde. Keşka, yanî keşka ma exlaqon yo weşon ra ma xwu rê îstîfade bikir. Yanî gon kî xwu rê pîya vîyarno a. Gon kî xwu rê pîya vîyarno yanî. Xal mi, ez qalê xwu biyar pêser, ez xwu niwesifnen. Heqeten mi hetonê êkê emir xwu tor koma daw guret, ez çirey yo tidî von tek taraflı, yo tek ra yers nibîya, mi bêr çirey bêr çêz niguret. Ama mesela, vaj ki yo wext ez şiya A Partisi, diyar dumare mi ey heyron qirbon, çere zirar çêni mi wa, bêr xwu mi ra guret. Ez done ti şî B Partisi, bêr xwu mi ra guret. Ya birê mi ro delal, ti key mi bikişiz ez Zaza ya. Mi ra Zazon ra, mi ra Kirdon ra zirar yen. Mi va ti zî binê xwu hera kir, hera, Elî. Ez hera, hera. Mi va sahayê fikir hera kir binê, ona teng, warzey mi, teng mefikir. Hera, ona fikir tu heton koşê dinya şuer, însonon pîyer bigir wa. Înşallah, xal mi ro, xal mi ro hêca ez key vay ercîyaye Hesen Taşkesen von, Cenab-ı Allah Seydamıza sağlık, sıhhat versin, size de mücadelenizde başarılar dilerim köylüm. Semê mi ra von. İsmail Baytemur. Amîn. Allah yin pêrun ra razî, Allah yin pêrun ra razî, Allah yin pêrun ra razî. Allah ma pêrun hol kir, exlaq ma hol kir, Cenab-ı Allah. Sifte exlaq ma, hereket ma, zon ma, yanî davranış ma tor cîrono ma ya, tor umazon ma ya, Cenab-ı Allah hol kir înşallah. Amîn. Hesen Taşkesen, duayek tu wend, von amîn, Allah qebul bikir, ew edet Îslamîyet ew qedî, heta sêdê ma wendin, Taşkesen kom, laj kom a, Taşkesen o ma sirasnê merdim ma yê. Hesen Taşkesen, ez tahmîn kena emir tu do yanî, en kêm haw Çolîg do. Laj kom o, tabî ma pêrin siras, muheqeq ma yo bîn dîyo. Ez xelet nêbse kê kerwon mi Sarîyon ra o, eke bî Taşkesen nîyoz xalon yin o. Yanî o qedî yo çî bi, o qedî yen mi vîr. Egor ma sêr kese eşken binusir, Hesen Taşkesen bira. Nevzat Kılıç Anuk Çermik ra, ew Diyarbekir ra ma ser ken, von qendîlê şima bimbarek bo, şewê şima xêr bo. Amîn, amîn. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Xal mi, ez çîyo peynî di vajir ona. Ez sêr siway saet 7 di wirişta wi, not şiya gure, Nod ame, non, 25 waştên ame kîye, mi dest rû xwu şut, mi qenal kerd a, mi, ti dî bon başlix, mi seratê yê nuşt, ez kota bername, bu 2 saet o zaf bername da. Ez embazonêkî fom nikên yin ra vona. Semedê yo fenîka, yo pula nixêfîya. Ez xwu niwesifnen ama ez esla enê şöhret, semê şöhret nî gure nikina. Bikirse şöhret, şöhret itya, başka ceyon tey, tebat xwu biyo bine xirab bik ez bena şöhret. Ez a tebat ser, axlaq ser, o wezîfeyê xwu çiyo bawer kena ona ca. Şar xwu ra hes kena, zon xwu ra hes kena. Komo ona bizon, çimo ma ser, mezoniz, çimo ma ser, Allah îslah bik. Laj von herhalde Hacı Halil Taşkesen'in oğluyum. Hacı Halil Taşkesen. Mi sirasna, Allah tira razî, Allah ona qey pîyî wefat kerd, wefat kerd, Allah rehmê xwu pê bikir. Eger ese Cenab-ı Allah umir salih derg bici înşallah. Mi sirasna. Amîn. Peki, sêde mi miraz vajir, Hesen Taşkesen, ambaz min ê Feysoz ra rey tê çiyo qebul ber, şîrovî yorum iz ken. Ez zona kî lingê no kê xalon Sarîyon ra, yi ra diyon ra. Ew qedim aqilê min, no Sarî so îsmê xwu değiş kera. Ti eşkê mi ra vat sirasna? Vona soyadî xwu değiş nikerda Taşkeson, zaten dowij ma Çolîg id xeylek est yanî. Tamam, kom lingê Sarcon rê? Yê ma von kêk zer ma tira von ya. Kêk zeronê ya. Kêk zeronê. Ha, kêk zeronê yê. Yanî yê Çolîg dî, hemen hemen zafê ney Çolîg dî. Rey rey Zülfî Taşkesen rey rey asen mesaj şewen û enke ew depe do laj rehmet Hec Mehmud Taşkesen o Diyarbekir de, tabî wefat kerd û zame hol kerd, xwu dame memleket xwu. Bu Mehmet Akdağ bu kêk zerre. Tamam bira, Allah razî. Hesen Taşkesen, xoca ti eşkên xal min ê kê Şekon re hêja, xal min o Seîd Qeya hoca, Yo bîn sirasnên mi va. Sarcon ma yê ije zaf hol yo bîn sirasnên. Yo bîn ser şên yên yanî. Kê xalo mi ra silom bikir, kom dewij ma, yanî vera ma Çolîg ir pîro silom bikir. Apê Çolîg bûr. Heyro Allahê Çolîgcon ib. Tamam. Welat ma pîroz rengîn weş. Mi va yo kêmonê, yo kêmonê Sarcon ma esta, yanî ez semêd ine zaf xemgîn a. Yanî nişkên ona bîyêr pîyeser yo dernek binatê xwu di viraz, tu zona. Ma vac eger Xarpiyetê evet dernek yin est, ama nişkên yo îcraat hol docon xwu îqna bikir, yo butçe enî dernegon ir viraz, enî gurê tezîyon veya yo feqîr, yo fuqare, tu zona ardim yê, çi yê, tu zona. Yo butçe viraz, ma ga pîyer destekî, destekî pê ey ya, yanî gurê yin rehat bişin rîye ra, tu zona. Yanî, maalesef ez gelek xeftîye do, nişke tuway bikir, wa yê ona yo düşünce yin wa bibir wa. Yanî zaf. Sêde mi? Sêde mi, emiş yo şewa zaf qedirgiro ercîye, ama madem ki tu va, ez vacir ona, binê hesûdê esta. Mesela ma vaj ki eger yo deqe eger ez beraz xwu biyar ca. Yanî ehend xeftîye semê yobîyayîş şîna heton yo ca şen, ew ca pê bo laj filokês. Îlem yo bendon çîya. Bo mesela ma yo şênê warê Sarcon id, ma hîrê heb embazon, ez, Gazî Adlan û Deza Sarı bajê cenab tu û dowij ma bîn pîyer amê pîyeser ma se kerd? Sifte yo motor, yo beyin, yo aqil, ma na pîyera hîrê merdimon ra bajê ina aqil ona o wucud pîyer vist, çî hereket, ma mezêl doyê xwu viraşt. Ti von dernek, dernek est. Ama aw çaxo ma xeftîyen, bütün dernek xeftîyen. Watono ma vinêt, pîyer û dernek vinêt. Hesûdê esta. Xal mi mi bo, ez xal xo ra vajir. Me namê grubon mi vajir, me ê grubon pîro xizmet kerd. Ez êr sê gaxon tî waton xeftîna tê çîyon, mesela programo ez to pê virazine ya. Ez bişo ê grubon sîl ke, pişik ke. Çinê ra, hanî von, ti dî von, tirkî von çekememezlik. Ya çinê mi ez şima mi ra. Ya arkadaşê vîlê mi esta. Tayarê mi esta. Wellahî Elî, şima yo çî zaf hol kerd. Yanî kom kerd, ez nivona. Mi bi xwu, yanî çi mi ra be, mi ra ame şima r bîya destegîr. Yanî demek ki ona bon gurî ra şima sebebîyet kerd, ama paştê şima mi guretiş yanî. Yanî ma pîyer şaş mend. Ma şên kîyon ra gêrên, ma nişkên hend pere top bik. Ez şîya Almanya, semêd comîya ma hend kerd, xebat kerd, Allah pîyerûn ra razî bi, yin iz ma r gelêk de bî destek. Yanî zaf zehmet, şima sa de, yanî pê telefonona, pê çîya, şima dûşê kolay mezêl viraşt ya. Ez zaf duacî ya, ez raşt a vaj. Yanî ona yo guro xêrin ir, mi het kom ken wa bikir. Kom ken wa bikir, mi ra çi bîyer ez bina destegîr. Fikirînî çû, sîyasetî çû, laj kom o, Kemal mi r lazim nîya. Hezretî Elî in von, von qîmet yê, qîmet însonon von, fî'lê însona. Raşt. Ya pî tu wa pêxember bi, zaf înson bî, pî yin pêxember bî, kufir ser şî. Aynen. Wexto tu ra, wexto te yo kedê tu asina, te yo gurikên. Ama ez inê tu ra va zafê însono zaf şarmîye va, keşka va ma hen qarşî ine guru, ino mevigen va bo mîyerkon çi guro xêrin kerd yanî. Naz esta. Era çiray gueş pa mekuyên. Mi va, eger şima îstîqamet xo raşt son se, gueş dîdî xo dû ra mekuyên. Pembe xo gueş kuyên, pembe. Pembe xo gueş kuyên, gurê xo dewam bikên. Ew qeyde. Xal mi, bo ini pemo gird esto, mi ona pîyer ker xo gueş a têna veng xal xo eşna. Ona ama ez texmîn kena, komo qalê esta eşken mi ra vajê. O mesela eni bername, sobra bername zî ma kê, to rêza rêza ra ez kê, dowij ma o, senetkar, to pîya kên, dowij ma o, seydey ma o. Emir xo daw dînayet û xizmet do kerd. Eni program mesela ez moderatoretiya ra şawina falan namê grup mi vacir. Yanî pîyerû zaf qedî. Ew semed. Şawina tonên, programê grubi çin. Ti persên qey bira, ê von, tiya von cey reklam pinu, ya er bira ez Sarconij a, Rêzon Rêzdar Sarconij, Mala Nurî Sarconij, ez Sarconij a, inî grup Sarconê, ti pê namê Sarcona vîyayê, vaciyên. Ti qey inî sîl kên? Ez onîya îslah nêben, mi va Allah tor gurê şima. Neyse, xal mi, Allah tor gurê yin bi, Allah îslah bikir. Nê, nê, çirê mi va, çirê zono, yanî ti zem est, ey zon meşuxul, ti vatê xal xo bikir. Ti xo bone rîr tu raşt, rîr xo raşt zon se, yanî xo dewam bikir. Tarafsız dewam bikir. Belkî dahana ver şuir. Eger ey hesû tu guştarî nikên se, başka înson xerîb êst tu guştarî kên. Belkî dahana zaf tu guştarî kên. Ona bon gure ra. Fam kerd? Londona sêde xo dest a. Ez zem bikerdê se, ez zem bikerdê se, tortuya mi yo aş program kerd, mi yo inê qal yo re tek tu ra wey nî. Zem peynî ben. Ez a eşkera vona. Bu gonî program. Xo dewam bikir, dewam Elî, ti dewam bikir. Gueş pa me. Exlaq ma Sarcon aw, ma nişkên, ma ez zaf xêftîye, mesela zaf xêftîna. Ma nişkên, îlan ke ma yo bînir, riayet ma yo bînir çin. Ama yo xerîb bîyer se ma ey xerîbir von êwala. Feqet ma xur, ma çiray, ya ez nişkina vac, yo do sê sêde Mala Mehmed, yanî hen alim pîl ib, yanî yo zemon tayn eşka Sarconi ders bidi. Zona pîyer qarşî bigey. Şi Guazêrek mesela, Guazêrek id, kê vistoron yo cir wartê kerd ke milet vona Mala Mehmed Guazêrek. Ço nivon Mala Mehmed Sarcon bo. Belê. Kerd, mesele ma ene ya, yanî nizana, yanî qalê pîlona heta von şeyin diyabon, yanî kalik mi en behs kên. Nêko ma behs pîlon emin ma çî nikên, wexto ma çinê wa yê peyamber bi zî yo qîmet yî mar çin o kî. Von vatên doyê ma şeb û şeker sey yo bîno maalesef. Yanî gon ona nîyeb yanî. Belê. Şeb zehirlî yo. Tu zana? Evet, rengê şîb û şekir monena pîye, ama şeker faydelî yo ba to. Şeb ti pê meren, qey yo bîyanî. Mesela yo teno do xizmet keno, şora ca xizmet do do, ha comîyê do bina, ha mezêl do bênî, ha gurê do bênî. Wullayî ez namê mevaj hol no, yanî tey tey gênc êst yo însanê wexto meren, sifto verîn yi şên mezel kenê. Tey tey gênc êst, mesela erebê yin êst, efendime söyleyeyim, elektrîk yin êst, nizam çine yin êst, hîltî yin êst, hema vazdon dikon xwu qapat kên, îş xwu ca verdên şên, von cîron ma wefat kerd. Wellahî ez bi xwu ey însonono xizmet kên, ez zaf cir hurmetkar a, zaf zî cir dua kena, zaf zî qedir yin gina yanî. Kom ben wa bibir, laj kom ben wa bib, fikirî çine ben wa bib. Yanî doy ma xeyrî muslîm çin, welo xeyrî muslîm biz mir ferq niken, mir e fiilê yi önemli ya. Gon kêni xêli bon meselon ra. Çira ew hol, ew yo xirab, yo xirab ez yo bigir yanî. Sebeb şu. Hol hol, xirab xirab. Wexto tu hol tu destek kerse, wi dahana holê ken. Tu xirabir destek ker, wi dahana zêd ra xirabê ken. Gon ki cey hol ab, cey holon ab ki. Ini qeydo. Belê. Sêdê mi, Mehmet Sarı von, silom von kîr ve, benim dayımın oğludur. Semê Çiya von. Ti dî ma va kêk zerre ya von, ben dayımın oğlu Mehmet Sarı in von. Mehmet Sarı laj Hec Nureddin, laj Hec Nureddin o, ben. Çünkü ma yê kêk zerre, doğru. Aynen o qede. Tamam, Yadîn Baytemur von şoy şima bimbarek bo. Yadîn Baytemur ez haw YouTube ra von. Adem Bulanik von, Elî von ço destek dernegon nidon. Adem, ene mi ra mi vajê. Ti zon Adem bira, tu ra hes kena, ez yo merdim örgütçü ya. Eger ke ti nê mi ra vaj, sona merdimon ra vaj, tamam. Pê xebata be. Şar destek çi pê xebata don çi. Xebatê şima yuntê mîye dê ma kêm, qisûr ci ma. Ez ê tu ra eşkera vajer. Şoy şima, mîracê şima Yadîn Ozman, şoy mîracê şima weş ib. Aynen sey sêdê onc, Adem Bulanık bira von. Kek Macîr Cîran, ez bernameyê tu sêr kena, Homay alîkar bo, onc YouTube ra Yadîn Baytemur von, ez ala ardimcî. Mehmet Akdağ Izmon von, endom, yanî azay, hanî azay Gaon TV von bên zaf, meraq mek, ma pîyerê cê şima ya. Allah şima ra razî, Gaon TV êdî zon şima, rey esta siyaset şima pawen, rey esta dêron şima, şîron şima, îtîqat şima, dîn şima pawen. O eger gird ib se, hanî mesela tey tarîçî bîyer tîya programon bikir, tey programon cînon bikir, tey êdî qijon bikir, tey êdî xuerton bikir, tey êdî ekonomî bikir. Yanî ona qede yo aqil gird ra ez nika inî gurê, yanî ti dî mi xwu naw inî gurî vera. Ama ez not şina, sebay bîr omnon ez yo yina. Eger kî ponc şeş aşm Gaxon TV, şima nişkê gonî bernameyî sîyer bikir, bizonên kî ene Macîr Cîron iz eynî sey eshabon xêftîyen helal, semî nonê xwu ya, ene gure nike semî peron a. Aw semed mecbur binate daw ci, rey rey şîron mîron YouTube kena vila, ene vajin. Ama bi hera se, înşallah, heto nefes ma bi, ma xizmet şar xwu, dînayet xwu, kultur xwu kên. Sêdê mi, mi qal xwu ard pîyeser, ti qalon xwu peyîn vajir, ma xatir xwu embazon ra biwaz, xatir inkera şima. Bira, qalê min a peyên ine ya. Tirkî von, von, lafla pilav pişirilmez. Pê qala pilaw nîna potiş. Zona? Yanî gon îcraat lazim. Mi vatê Îmam Elî va, qîmet însonon fî'lê yin a. Yanî vatê min o peyên, yanî yo înson eger vac ez hol a, gon binê esêr yi bibir, binê çîyê meydon id bib yanî. Yo xebatê yi qey mîletî ya, qey qomî ya bibir. Zona? A, holê ine ya, yanî, hê didin eleyê yo bîn id wa nêbirî, Ma pîyer birey yobînî. Ma Sarzonij pîyer birey yobînî, xal warze yobînî. Guênê ma yo. Ayrıyeten ma tor, yanî înson, pîyerê însonon a, guerê dîn ma yo may ra yo pî ra amê viraştiş. Allah en von, von ma şima yo may pî ra xelq kerd. Ma pîyer birey yobînî. Ferq çoy çoy ser çin o. Ferq bi teqwatê Allah ya, tu zona, yanî teqwatê zî ine ya. Komik binatê xwu yo Allah zaf hol viraşt, binatê xwu Cenabê Allah yo asteng, yo engel viraşt, xwu adir cehennem ra pawen se, hol awo bira. Tu zona? Pê pîya, pê maya, pê emina ço hol niben. Era vatê mi komik mi guştarê ken, wendiş, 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 dês yo bîn guretiş, dês yo bîn guretiş, dês yo bîn guretiş. Era eger ma dês yo bîn bigir, wullayî monê ma nîyen erd. Yanî mabên yo güç, yo hêz, yo quwet, tu zona? A wexto ma her yo yo qafa ra vac, ma elê yo bînid qal bikir, elê yo bînid nîqaş û mucadele filan, wullayî ma pîyer cayê xwu çîk iz ma ra nîyen. Ma en boşî boşine ma qêl yo bîn şiknên û aw qeyde emir xwu ey ra vîyarnên. Yanî ez ine vac, ina yo tu dî von öz eleştirî ya. Yanî ma emir xwu mucadelo boş id vîyarna, ez ine vac. Yanî boş boşine ma nişt rê, halbukî ya wendiş lazim, wendiş, wendiş, wendiş lazim. Dîn lazim, doktorê lazim a, muhendisê lazim a, dinya siyaset lazim o. Gon ki rind biwon bizonî ki xwu bisirasnir. Wa tu xwu nisirasna, ti Allah iz nisirasna. Belê. Çire yo bîn medijnên, yanî bo mi ra çirkî peşmon ben. Qala qelb şiken asla ve qet'a yo bîn ra mevac. Eger xur şima mucadele kên, adab, usul mucadele est. Derheq mucadele di yo ilim est, ilim munazerî ti ra von. Zona? Ek şima ilim zon, e ilim biwonên bi usul û bi qaîde munazere, qey heq bîyer mêdon, ki xur yo bîn ir ben yardimcî, ki qal ken, yanî ina heq a, ina heq a, ina doğru ya veya ina yanlış a. Ma ona, ma binê bon mîleton bînon ra ma xur tira ders bigir, ma îbret bigir biraya. Vatê ma aw, silometê Allahê, rehmêt Allahê, berekêt Allahê şima pîyerûn serib. Cenab-ı Allah qey xatir Resûlî Ekrem eleyhîsselatu wesselam a, û ni şewo mubarekon id qismêk înson bi yo zerra safîya venda Cenab-ı Allahê don. Allah ma her türlü bela û musîbet ra muhafize bikir. Hele hele bütün însonon na korona ra Allah muhafize bikir înşallah. Qêl ma pak kir, kîn ma qelb ra vej, hemdê kîn id muhebbet û heskerdiş û eşq Allah ma qelb kir înşallah. Amîn. Allah duayê sêdê mi qebul bikir. Mêrsîn, ez şaş nêbse Mêrsîn, sermonser, Dernegê Zazon ê Mêrsîn hema newe ame. Yo ambazo zaf ercîyawo, wiz dînayet xwu zaf zerrnizm yo însan. Von qendîlê şima bimbarek ib, Mêrsîn ra, deza par. Amîn, yin iz mubarek ib. Allah tira razî. Allah razî. Qisur ci bon, çi? Pek mi ra vîje deza par nê. Yanî Zaza Der Dêrsim. Zaza Der Mêrsîn. Silomo xwu ken, Zaza Der Mêrsîn, ma zaf silomo kilom ken, Zaza Der Mêrsîn, nizdê 1000 azey xwu est maşallah. Û nizdê 600 heb Zazayê kêr mezûn, eger dewlet biwaz kar û guri bi ci, eşkên zon dadî ma mektebon bidid însanon. Allah şima ra razî bo. Menfaat çî ini gurê est? Xizmet ino. Allah destegir yin, maşallah, Allah destegir yin. Ene xizmet û pîl, ene xizmet Allah tira hes ken, him însan tira hes ken. Bo bi wasitê Gaxan TV ya ma hey miletê xwu, yanî xebatê yin ma hey musên ya. Çiqa yo nîmetêk pîl yanî. Tabî. Allah peyxamber tira razî. Siba ningê mi Mêrsîn a, kura vona şûr cayîna yo silom bici yanî. hêrs halîn bikir. Yanî zaf bi hol, zaf. Embaz, dernegê Mersin zaf ercîyayê, mi waşt to rê program bikir, yên sey ma vaj tirî bo yönetim kurulu xalo. Yên biratê xwu vat ki ma hetonê inkê çi car ma demeş nidaw, ew qidî û qerarî nima çin, ama va suez qerar sifti bi ma demeş bid medya ser va ma sifti Gaon TV demeş do, ma ê program pi. Ez babê qerar yîna, ez yîna zaf hez kena, heqeten, başqon yin, yanî ma telefon ma bînon est, dîndar yo merdim, safî, safî yo merdim. O zon dadî xwu ra hes ken yo însan, yo kesayeto zaf delal. Ey ra ez vajê. Nusret Çelgeş, şon tu xêr ib, tu xêr amê. Ama embazên tom 2 saet û 20 deqo ez o sêdê Mala Nûrî, ma hanîk ina şowa delalî, şowê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, tor Humeya amo pîyet, bi rê Cebraîl aleyhisselama. Ma ina behs ker, Mewlidê Ehmedê Xasî wen. O ma ina cuwa pê ma înson, ma yê cuyên, ma yo bine lemê xwu kerd. Ma pêr qal nêkerd, sêdê Mala Nûrî xal min o, ma timiz qal kê, mi çirres pêr qal kerd. A Allah şahid, wa vacir, mi eşkera va. Ez çinê ra mi va awiz, ez macîr cîrona ça bi siftinika cey miletê xwu ya. Ça bina bi. Ling bêr ça yo meqsed semêd milet o. Başqa yo çî ke çi. O ey ki derêx mi ona didî, îtya ra îca pisto misto ki pîyeriz vengîn yen goşo mi. Pîyeriz yên, ez goş pa nêkuna ama yên. Yo tekis hende yo vîcaz. Mi va peme xwu gueşik, peme, peme, ti vatê mi bikir. Peme xwu gueşik meşnaw. Ez înson a, te înson von îşte xalo. Weş û selamet bi, weş û selamet bi. Tim bicuyên, zon xwu ra bicuyên. Allah enî serdeston iz ina şowa, qey xatir ina şowa muqeddesa îslah bikir. Yiz bêr vaj, macîr cîron, ti yo dadî xwu yo, welat xwu pîyer pîya azad. Heq şima û ma zulm kerd şima, ma ef xwu wazê. Înşallah ona qilyo çîye wazina. Şoy şima weş ib.